Dios que nos ama, siempre te damos gracias. 저희를 사랑하시는 주 하나님께 감사드립니다. Gracias por haber muerto en la cruz, 저희를 위해서 십자가에 돌아가심에 감사합니다. derramando tu sangre para salvarnos. 저희를 구원하기 위해서 십자가에서 피를 흘려주신 주님께 감사합니다. Gracias por habernos salvado y habernos guiado al camino de la verdad. 저희를 구원해 주시고 진리의 길로 인도해 주신 주님께 감사드립니다. También gracias por guiarnos a la palabra y a la iglesia. 그리고 주님의 말씀과 또 교회로 인도해 주신 주님께 감사드립니다. Y ayúdanos a vivir por el evangelio y por la iglesia. 저희가 복음과 또 교회를 위해서 살 수 있도록 주님께 기도드립니다. Te pedimos que nos acompañes hoy y que sea una reunión para comprender tu voluntad y agradarte, Señor. 오늘 주님께 저희와 함께 해주시고 또 주님의 뜻을 알아서 주님을 기쁘게 하는 삶을 살 수 있도록 기도합니다. Oramos en el nombre de Jesús. 주 예수님 이름으로 기도했습니다. Amén. 아멘. Vamos a buscar 열왕기 하입니다. Segunda de Reyes. 열왕기 하 4장. Segunda de Reyes 4. 구약 성경 566페이지 정도 됩니다. Antiguo Testamento. 스페니시는 여기까지만 하겠습니다. Hasta aquí va a ser mi español, ¿sí? 열왕기 하 565페이지. Segunda de Reyes, capítulo 4. 열왕기 하 4장 8절부터 Del versículo 8 17절까지입니다. 8 al 17. 8절부터 17절까지. Del versículo 8 al 17. 8절부터 17절까지 우리 천천히 같이 읽어보도록 하겠습니다. Del 8 al 17 vamos a leerlo despacio todos juntos. 하루는 Aconteció 엘리사가 también 수넴에 que un día 이르렀더니 pasaba 거기 한 Eliseo 귀한 por 여인이 Sunem 저를 y había allí una 강권하여 mujer 음식을 먹게 한 importante 거로 que le 엘리사가 visitaba 그곳을 지날 insistentemente a 때마다 que 음식을 comiese 먹으러 y 그리로 cuando él 들어갔더라. pasaba por allí 여인이 venía a 그 la casa 남편에게 de ella a 이르되 comer 항상 y ella dijo a su 우리에게로 marido 지나가는 이 사람은 he aquí ahora 하나님의 yo 거룩한 entiendo que 사람인 este es 줄을 que siempre 내가 pasa 아노니 por nuestra casa 우리가 es 저를 varón 위하여 santo de 작은 Dios. 방을 담 Yo te 위에 ruego que hagamos 짓고 un pequeño 침상과 aposento de 책상과 paredes 의자와 y pongamos 촛대를 allí cama, 진설하사이다. mesa, 그가 silla 우리에게 y 이르면 candelero 거기 유월이다 para que cuando él 하였더라. viniera a nosotros 하루는 se quede en 엘리사가 él. 거기에 Y aconteció 이르러 que 그 un 방에 día 들어가서 vino él por 누웠더니 allí y se 자기 quedó en 사환 aquel 게하시에게 aposento 이르되 y allí 수넴 여인을 durmió. 불러 오라. Entonces 곧 dijo a 부르매 Giezi 여인이 su 그 앞에 criado, 선지라. llama a esta 엘리사가 자기 sunamita. 사환에게 Y cuando 이르되 la llamó, 나는 저에게 vino ella 이르라. delante de 내가 él. 이같이 우리를 Dijo él 위하여 entonces a 생각이 Giezi, 줌이라도다. dile, 내가 y 너를 aquí 위하여 tú has 어떻게 하랴. estado solicita por nosotros con todo este esmero. ¿Qué quieres que haga por ti? ¿Necesitas que hable por ti al rey o al general del ejército? Y ella respondió, yo habito en medio de mi pueblo. Y él dijo, ¿qué pues haremos por ella? Y Giezi respondió, y aquí que ella no tiene hijo y su marido es viejo. Dijo entonces, llámala. Y él la llamó y ella se paró a la puerta. Y él le dijo, el año que viene, por este tiempo, abrazarás un hijo. Y ella dijo, no, Señor mío, varón de Dios, no hagas burla de tu sierva. La mujer concibió y dio a luz un hijo el año siguiente, en el tiempo que Eliseo le había dicho. 그동안 안녕하셨습니까? ¿Cómo han estado? 네. 오늘은 그 수넴 여인에 대해서 한번 성경으로 교훈을 얻어보겠습니다. Vamos a hoy tomar enseñanza por medio de la mujer sunamita. 성경에서는 그 이름이 안 나오는 사람들의 얘기가 많죠. En la Biblia menciona de muchas personas, pero no menciona sus nombres.
여기 나오는 이 여인도 수넴 지역에 살던 그냥 이름 없는 한 여인입니다. También esta mujer no tiene nombre aquí en la Biblia, pero es una mujer que vivía en la zona de Sunem. 성경에 이름이 나와 있지 않지만 흔히 수넴 여인이라고 얘기를 합니다. No menciona su nombre, pero dice que es la mujer sunamita. 마치 우리도 이 세상에서 이름 없이 살아가지만 또 하나님이 귀하게 보는 그런 인생을 살고 있습니다. Aunque nosotros en este mundo no tengamos un nombre de famosos, pero sin embargo ante los ojos de Dios tenemos esa fama. 그래서 이 여인의 삶을 통해서 또 하나님이 어떻게 역사하는지를 좀 배워봤으면 좋겠습니다. Hoy vamos a estudiar acerca de esta mujer, de cómo Dios trabaja y obra por medio de esta mujer. 우리가 성경을 배우는 이유가 있죠. Tenemos una razón por la cual aprendemos la Biblia. 우리가 성경을 배우기 위해서 성경을 배우는 건 아닙니다. No aprendemos la Biblia solo por conocer la Biblia. 성경을 배우는 목적이라면 그것은 의미가 없습니다. Si el objetivo de aprender la Biblia es solamente aprender y conocer lo que tiene la Biblia, no tendría sentido. 성경을 배워서 내 삶 속에 적용을 시키는 게 그게 우리가 성경을 배우는 목적입니다. La razón por la cual aprendemos la Biblia es para uno aprender y adaptarlo a la vida de uno. 성경만 많이 알고 있으면 어떻게 될까요? ¿Qué pasa si una persona solamente tiene mucho conocimiento de Biblia pero no lo adapta en su vida? 머리가 점점 커지기 시작합니다. Solamente crece su cabeza. 그래서 교만한 사람이 될 수 있고요. Y eso hace que la persona se haga soberbia. 성경 그 지식으로 다른 사람을 이제 판단할 수도 있습니다. Y con el conocimiento que uno tiene de la Biblia tiende a juzgar a otros. 그러나 우리가 성경을 배우는 목적을 삶에 적용하는 걸로 생각을 한다면 Pero si uno aprende la Biblia sabiendo que lo va uno a adaptar a la vida cotidiana de uno, 그것이 성경이 내 삶을 변화시키는 겁니다. entonces esa palabra va a transformar la vida de uno. 결국은 성경을 배우는 목적은 성경을 통해서 예수님을 닮아가는 거예요. La razón por la cual aprendemos la Biblia es para uno imitar más al Señor Jesucristo que menciona la Biblia. 그래서 이 모든 성경은 사실 예수님을 증거하고 있습니다. Porque toda la Biblia da testimonio de Jesucristo. 그분의 삶을 성경을 통해서 따라가는 겁니다. Y la vida de Jesucristo que menciona en la Biblia uno lo aprende acerca de la Biblia para uno seguir ese camino. 우리의 신앙생활이라는 것이 예수님을 섬기고 또 형제자매를 섬기는 삶이죠. La vida cristiana se trata de servir a Dios y también servir a los hermanos. 예수님을 섬기려면 먼저 그 뒤를 따라가라 그랬습니다. El Señor dijo que antes de uno para seguir al Señor Jesucristo uno tiene que primero para servirle hay que seguirle a él. 그 삶을 따라가지 않는데 어떻게 예수님을 섬길 수가 있겠습니까? Como si uno no sigue la vida del Señor Jesucristo puede decir que puede servir al Señor. 따라간다는 것은 예수님을 닮아가는 삶을 얘기하는 거예요. El seguir al Señor significa vivir una vida imitando la vida del Señor Jesucristo. 성경을 배우면서 예수님을 닮아가는 그리스도인이 우리 삶의 목적입니다. El objetivo de nuestra vida cristiana es aprender la Biblia para uno ser más a la semejanza del Señor Jesucristo. 그분의 성품을 닮아가고 para tener la misma atributos que tiene el Señor Jesucristo. 그분이 했던 일을 닮아가는 것. Y para uno hacer lo que el Señor ha hecho. 그랬을 때 자연스럽게 서로 사랑할 수 있게 되고. Y así naturalmente uno más a la semejanza del Señor uno se convierte, más puede vivir como él. 당연히 복음도 힘 있게 전해질 거라고 믿습니다. Y de esa manera uno puede servir más a los hermanos y predicar mejor el evangelio. 그래서 우리도 오늘 성경을 배우는데 이 성경을 배우는 목적을 분명히 했으면 좋겠습니다. Por eso hoy también vamos a aprender la Biblia y es importante antes de aprender saber el objetivo por la cual uno aprende la Biblia. 하나님은 열매 맺기를 좋아하십니다. A Dios le gusta que demos frutos. 이 말씀이라는 것을 씨라고 얘기하셨는데 La Biblia menciona que la palabra de Dios es semilla. 이 말씀을 우리가 오늘도 듣습니다. Hoy también nosotros aprendemos esta palabra. 와, 좋은 말씀 들었다. Y uno dice, qué buena palabra que fue hoy. 자, 거기서 그치면 절대로 안 된다는 거예요. Pero no debe acabar con eso. 삶 속에서 반드시 열매를 맺어야 돼요. En la vida de uno con esa palabra tiene que dar frutos. 그것을 위해서 우리는 말씀을 배우는 겁니다. Y por eso estamos aprendiendo la Biblia. 그것이 바로 하나님께서 우리를 이렇게 모아 주신 목적이기도 합니다. Y ese es el objetivo por la cual el Señor también nos unió en este mismo lugar. 성경 자체만 배운다. 그것은 정말 의미 없는 일입니다. Y si uno solamente dice quiero saber solamente la Biblia y nada más, no tendría sentido entonces. 성경 몰라도 옛날 분들은 신앙생활 잘했습니다. En el tiempo de antes, la gente que no tenía la Biblia, aunque no conocía toda la Biblia, llevaban buena vida cristiana. 주님을 닮아가는 게 목적이라는 마음으로 말씀을 잘 받으시길 바랍니다. Por eso me gustaría que cada vez que vengan a aprender la palabra, lo hagan con la intención de aprender cómo fue el Señor Jesucristo que vivió para uno llevarlo a cabo en la vida cristiana. 13절을 한번 볼까요? Vamos a ver en el versículo 13절. 오늘 이 말씀으로 주제를 삼을 겁니다. Versículo 13 va a ser el tema importante de hoy. 13절 같이 한번 읽어보도록 Versículo 하겠습니다. 13 vamos a volver a leerlo.
Dijo él entonces a Giezi, dile, he aquí tú has estado solícita por nosotros con todo este esmero. ¿Qué quieres que haga por ti? ¿Necesitas que hable por ti al rey o al general del ejército? Y ella respondió, yo habito en medio de mi pueblo. 네. 생각이 주미라도다. 이 말씀을 가지고 오늘 함께 교제하겠습니다. El tema de hoy va a ser que tú has estado solícita por nosotros con todo este esmero. 제가 그 생각이 주미라도다 이 뜻을 이제 묵상을 많이 했습니다. He estado meditando qué significa de hacer todo con este esmero, dice. 아주 세심하다라는 뜻이 있고. Alguien que es solícito y que tiene ese esmero significa alguien que es bien detallista. 아주 꼼꼼하다는 뜻도 있습니다. Alguien que con todos los detalles hace las cosas. 그리고 아주 사랑이 많다라는 뜻도 이제 포함이 되어 있습니다. También incluye el significado alguien que tiene mucho amor. 그래서 신앙생활이라는 것이 그냥 쉽게 할 수도 있습니다. 그죠? Uno puede llevar la vida cristiana fácilmente. 쉽게 할 수 있으면 너무나 편한 게 신앙생활입니다. Pero si fuera fácil la vida cristiana, uno fácil llevaría también su vida. 그런데 주밀하게 아주 꼼꼼하게 신앙생활을 잘 돌아보면 얻게 되는 게 너무나 많아요. Pero si uno mira solícitamente y con todo esmero la vida cristiana de uno, hay muchas cosas que uno puede obtener que antes no sabía. 반대로 꼼꼼하지 못해서 놓치고 있는 것들이 너무 많다는 거예요. Porque a veces nosotros no somos tan detallistas a veces en la vida cristiana que a veces no obtenemos lo que tenemos que obtener. 이 수넴 여인은 여러 가지 하나님의 기적을 체험하게 됩니다. Esta mujer sunamita experimenta mucho los milagros de Dios. 아들이 평생 동안 없었습니다. Toda su vida no tuvo hijos. 그런데 아들을 얻게 되는 기적을 하나님은 그에게 나타내시고요. Y Dios manifestó el milagro por medio de esta mujer dándole un hijo. 그 아들이 또 얼마 있다가 죽게 되거든요. Después de un tiempo este hijo muere. 그리스도인들에게도 고난이 찾아올 때가 있지 않습니까? En la vida de todos los cristianos a veces también vienen aflicciones. 근데 이 아들을 다시 살려내는 기적을 또한 경험을 합니다. Pero luego también experimenta de haber revivido a su hijo. 그리고 한참 지나서 이스라엘 땅에 기근이 왔을 때 또 특별한 보호함을 또 받기도 합니다. Y luego después de un tiempo vino hambre en la tierra de Israel y ella, su familia fue protegida de 제가 eso. 이 여인이 왜 이렇게 성경에 기록이 됐고 De por qué esta mujer fue escrita aquí en la Biblia 왜 그렇게 하나님께 귀하게 쓰임 받고 그런 역사가 나타났을까? y de por qué fue útil grandemente para Dios y Dios ha trabajado en su vida. 그 이유는 바로 그 생각이 주밀한 이유 때문이다라는 그런 묵상을 하게 됐습니다. Y pensé y medité que seguramente es porque ella ha sido solícita y lo hizo con todo esmero las cosas de Dios. 그래서 우리도 신앙생활하면서 생각을 하면서 좀 살아야 됩니다. 그죠? Por eso cuando uno lleva vida cristiana es importante pensar. 눈에 보이지 않는 것들과 우리는 싸우고 있거든요. Nosotros hay una guerra con lo que es invisible, con un poder invisible. 우리 영적인 눈을 뜨고 하나님의 뜻이 무엇인지를 잘 분별해야 됩니다. Por eso nosotros tenemos que abrir bien los ojos espirituales y saber cuál es la voluntad de Dios. 안 그러면 지금 나에게 무슨 일이 일어나는지도 모르고 세상을 살아갈 수가 있습니다. Porque si uno no está bien abierto a los ojos espirituales, vive la vida sin saber lo que le está pasando a uno. 그러나 하나님이 주시는 뜻이 무엇인지를 곰곰이 생각하게 되고 Pero si uno está bien abierto, uno puede estar solícito de saber cuál es lo que Dios está buscando de uno. 생각이 아주 주밀했을 때 하나님의 역사를 경험하게 된다고 Y cuando uno es solícito y con todo esmero, esa persona puede experimentar la obra de Dios. 어차피 한 번뿐인 인생이지 않습니까? O sea, es una vez la vida que vivimos, ¿no? 이 귀한 인생을 우리는 아주 알차게 살아야 됩니다. Y esta única vida que tenemos, hay que vivirlo con todas las fuerzas. 그러기 위해서는 우리가 성경 말씀으로 또한 교훈을 많이 받아야 될 겁니다. Y para eso hay que seguir tomando mucha enseñanza de la palabra de Dios. 자, 그래서 이 여인 한번 보도록 하겠습니다. Vamos a estudiar un poco acerca de esta mujer. 8절을 한번 볼까요? Versículo 8. 8절. 8. 같이 한번 읽어보겠습니다. Leemos juntos. 하루는 Aconteció también que un día pasaba Eliseo por Sunem y había allí una mujer importante que le visitaba insistentemente a que comiese, y cuando él pasaba por allí venía a la casa de ella a comer. 이 여인을 표현할 때 귀한 여인이다 이렇게 표현돼 있어요. Aquí a la mujer la explican como una mujer importante. 그래서 원어를 한번 봤더니요, 그 히브리어로 이사게돌라라고 그러더라. 이사게돌라. Isagedola, busqué esta palabra en hebreo y menciona que es Isagedola en hebreo. 무슨 뜻이냐면 고상하다는 뜻이라요. 고상하다. ¿Qué significa esto? Significa alguien que es noble, fino. 그리고 이제 주목할 만한 그런 뜻을 또 갖고 있더라고요. Alguien en quien uno tiene que poner atención. 그리고 이제 뜻을 보니까 마음과 지조가 높고 깨끗하다. Una persona que tiene su corazón
y que es altamente fiel. 또 행동가짐이 아주 단정하다 이런 뜻을 Y que su manera de vivir es alguien que es fino. 그런 여인을 가지고 이제 귀한 여인이다라고 지금 표현을 한 겁니다. Y así es como menciona aquí que fueron una mujer importante. 그래서 이 수넴에 있는 이 여인은 평상시에도 또 하나님과의 관계, 또 모든 사람에게도 그런 인정을 받았던 사람인 것 같아요. Por eso esta mujer en su vida diaria no solamente fue reconocida por Dios, sino también por la gente. Era alguien que era respetuosa. 그 라티노 성경을 찾아보니까 mujer importante 이렇게 나와 있네요. En español aquí menciona como mujer importante. 중요한 여인이다라고 그 지역에서는 아주 유명한 여인이었던 것 같습니다. Seguramente en esas ciudades Sunem era una mujer importante de respeto. 근데 과연 이 여인이 왜 이렇게 아주 귀한 여인의 이름을 부르게 됐을까? Pero cómo fue posible que haya sido llamada como una mujer importante? 평상시에 신앙생활을 잘했던 것 같아요. Creo que en su vida diaria ella llevó bien su vida cristiana. 그 뒤에 한번 볼까요? Vamos a ver atrás. 자, 이 23절을 한번 보겠습니다. En el versículo 23. 23절. Versículo 23. 같이 읽어볼까요? Leemos juntos. 그 남편이 가로되 ¿Para 초하루도 qué vas a verle 아니요 hoy? 안식일도 아니오늘 No es nueva luna ni día de reposo. Y ella respondió, 여인이 가로되 paz. 평안이니이다. 자, 이 아들이 죽게 되자 여장을 꾸려가지고요. 이제 제사를 드리러 가려고 하는 거예요. Esta mujer después que muere, su hijo quiere luego seguir a donde iba este varón de Dios. 근데 그 남편이 초하루, 이 월삭을 얘기를 하는 건데 그 어떤 제사 드리는 날도 아니고 안식일도 아닌데 왜 또 가려고 하느냐? La mujer iba a dar un sacrificio también por la muerte de su hijo, pero su esposo le dice, ¿para qué vas a ir a verle hoy si ni siquiera es nueva luna ni día de reposo? 매번 하나님을 섬기는 그 일을 꾸준히 해왔다는 걸 알 수 있죠. Ahí uno puede saber con lo que dice el esposo de que era una mujer que guardaba esos días de las fiestas. 그래서 그 당시에는 이스라엘 민족은 성전에서 성막에서 제사를 드렸지 않습니까? En ese tiempo el pueblo de Israel daba ofrendas, sacrificios en el tabernáculo. 그래서 그때를 기준으로 신앙생활의 관점을 볼 수 있습니다, 우리. Y uno puede ver cómo esta mujer llevó la vida cristiana en ese tiempo. 자, 질문 하나 할까요? Les hago una pregunta. 이스라엘 민족이 공식적인 제사가 몇 번이었을까, 1년에? En un año, ¿cuántas veces fueron los días que ellos daban sacrificio y ofrendas al pueblo de Israel? En total. 옛날에 질문한 적이 있습니다. Creo que es una pregunta que lo hice una vez 그 antes. 매일 와서 제사 드리는 거 말고요. No la que ellos hacen todos los días, sino las fiestas importantes del año. ¿Cuántas veces ofrendas daban ellos? 공식적으로 드리는 제사가 몇 번이었을까요? Que, digamos, como pueblo de Israel tenían que sí o sí dar esas ofrendas. ¿Cuántas veces fueron en el año? 비슷하게 맞추는 분 오늘 소정의 상품이 있겠습니다. Los que aciertan, aunque sea de cerca de ese número, les va a dar premios. 뭐 한번 얘기 한번 해보세요. Pueden tirar cualquier número. 몇 번이었을까? ¿Cuántas veces habrá sido? 몇 번이요? 세 번. 야, 너무 작다. Muy poco, ¿no? 자, 놀라지 마세요. 몇 번이었냐면 한 1,400번 가량이 됩니다. Las ofrendas que ellos daban al año era más o menos 1,400. 왜냐하면 이제 아침 저녁으로 제사를 드려야 되고. Porque ellos daban ofrenda día y noche. 또 저녁으로 또 제사를 드리는 게 또 있고. En la noche había ciertas ofrendas que daban. 그걸 다 이제 민수기 30장의 내용을 합하면 한 1,400번 가량이 됩니다. Si uno junta lo que menciona el libro de Números cuando habla de las ofrendas que dieron, alrededor de 1,400 ofrendas daban al año. 그래서 우리가 이제 복음 말씀을 얘기할 때 이런 말씀 하잖아요. Por eso cuando nosotros hablamos del evangelio, 히브리서 10장 11절에 제사장마다 매일 서서 섬기며 자주 같은 제사를 드리되 그랬잖아요. Que el libro de Hebreos 10:11 habla de que el sacerdote cada año ellos iban a ese tabernáculo para dar ofrenda día a día, día y noche. 근데 그 제사는 언제든지 죄를 없게 하지 못하거니와 그리스도는 한 영원한 제사를 드린 거다라고 얘기를 하십니다. Pero que las ofrendas que daba el sacerdote no podía limpiar de los pecados de todas las personas, sino que solamente la ofrenda del sacrificio de Jesucristo es lo que puede limpiar para siempre los pecados. 그래서 이 수넴 여인도 그 구약 시대 때 하나님이 그 제사로 죄를 사함 받는 그 일을
아주 순정함으로 잘 따라왔던 사람인 것 Y esta es 같습니다. una mujer que siempre cumplía con esas ofrendas que se debían dar de día y noche y ella iba a dar esas ofrendas todo el 우리가 año. 신앙생활하는 것도 마찬가지죠. Lo mismo pasa cuando llevamos la vida cristiana. 어떻게 이제 귀한 인생을 살아갈 수 있을까? ¿Cómo es posible llevar una vida valiosa de la fe en Dios? 성경만 많이 읽는다고 되는 게 아닙니다. No se trata de solo leer la Biblia mucho. 평상시에 신앙생활을 잘 하고 있어야 우리의 믿음은 하나님께서 점점 성장하게 도와주시는 거예요. Si uno normalmente va llevando la vida cristiana continuamente, entonces con el tiempo el Señor es quien va a ir creciendo la fe de uno. 말하자면 구역 모임 잘 다니고 조모임 잘 다니고 수요 말씀 잘 듣고 이런 게 사실은 신앙생활 하는데 아주 큰 도움이 됩니다. Un ejemplo es asistir sí o sí a las células, a todas las reuniones, miércoles y domingos. Es una manera de llevar la vida cristiana normalmente. 그 가룟 유다가 죽고 제자를 한 명 또 뽑았죠. Después que murió Judas, escogieron a un discípulo. 뽑는 기준이 뭐였습니까? ¿Cuál fue la medida que ellos utilizaron para escoger a ese otro discípulo? 여기는 접어두시고요. 사도행전 1장을 한번 가보겠습니다. Marquemos este libro y buscamos en el libro de Hechos 1. 사도행전 1장입니다. Hechos 1. 마띠아라고 하는 제자를 이제 새로 세웁니다. Ahora escogen a Matías como nuevo discípulo. 자, 그런데 22절에 기준이 남아 있죠? En el versículo 22 menciona cuál es la medida que ellos, el estándar que utilizaron para escogerlo. 자, 22절 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. 22절인가요? 22절, 1장 22절. 1:22. 항상 우리와 함께 다니던 사람 중에 comenzando del 하나를 bautismo de 세워 Juan 우리로 더불어 hasta el día 예수의 en que de 부활하심을 entre 증거할 nosotros fue 사람이 되게 recibido 하려 arriba, 하거든요. uno se ha hecho testigo con nosotros de su 그래서 resurrección. 우리와 함께 항상 우리와 함께 다니던 사람 중에 12명의 제자를 추가로 뽑은 거예요. O sea, ¿a quién escogieron? ¿Cuál fue el estándar de haber escogido el otro discípulo? Alguien que tenía que haber estado con ellos desde el día, dice desde el día de Juan hasta el día en que de entre nosotros fue recibido arriba. 그래서 이 평소에 신앙생활을 잘하는 사람이 하나님께 귀하게 쓰임을 받습니다. Por eso una persona que de principio, de la primera vez que fue salvo, continuamente ha llevado la vida cristiana, es la persona que Dios utiliza. 그동안 우리가 좀 바빠서 평소에 신앙생활을 잘 못했다면 그런 거를 놓고 기도를 더 많이 했으면 좋겠습니다. Y si una persona refleja lo que pasó el año pasado, de que no ha llevado mejor la vida cristiana, entonces oren al Señor para que este año sí lo pueda hacer. 그렇기 때문에 이 여인은 귀한 여인이라는 이름을 얻고 또 이 엘리사라고 하는 이 사람을 볼 수 있는 영적인 눈을 갖고 있었던 거예요. Esta mujer llevó normalmente su vida cristiana constantemente y tuvo los ojos espirituales abiertos para poder ver al varón de Dios que era 본문 Eliseo. 다시 가보겠습니다. Vamos a volver al libro de Segunda de Reyes 4. 자, 엘리사는 항상 이 예루살렘으로부터 갈멜산까지 이렇게 자주 왔다 갔다 했거든요. Eliseo siempre estaba desde este lugar de la ciudad de Sunem hasta el monte Carmelo. Él siempre viajaba constantemente. 그 위치가 어떻게 되냐면요. 예루살렘이 여기 있으면 Si uno ve la ubicación, está Jerusalén aquí. 그 바로 위에가 이제 사마리아 땅입니다. Arriba está Samaria. 그 위에가 이제 수넴. Luego viene Sunem. 그 위에가 이제 나사렛 아시죠? Luego viene Nazaret, 예수님이 이제 자랐던 곳. donde creció 그리고 그 Jesucristo. 위에가 이제 갈멜산이라는 Y 곳입니다. luego arriba de eso está el monte Carmelo. 갈멜산 많이 들어보셨죠? Escucharon mucho el monte Carmelo, ¿no? 이제 그 엘리사를 따르던 사도 학교가 있었습니다. Ahí estaba como una escuela de discipulado donde había gente que seguía a Eliseo. 그래서 예루살렘부터 갈멜산까지 달하려면 얼마나 힘들겠어요, 그죠? Imaginen desde Jerusalén llegar hasta el monte Carmelo, tardaba mucho. 그래서 이제 수넴이라는 지역을 지나는 그것은 꼭 있어야 되는 일입니다. Por eso para ir de Jerusalén hasta Monte Carmelo, Eliseo siempre tenía que pasar por Sunem. 그때 이 여인이 이 엘리사를 알아본 거예요. Y esta mujer reconoció a Eliseo. 9절 한번 보겠습니다. Versículo 9. 9절 9. 같이 한번 읽어보겠습니다. Vamos a leer juntos. 여인이 Y ella 그 dijo a su marido, 남편에게 he aquí 항상 ahora, 우리에게로 yo entiendo 지나는 que 이 este que 사람은 siempre pasa 하나님의 por nuestra 거룩한 casa es 사람인 줄을 varón 내가 santo de 아노니. Dios. 남편도 알아보지 못했거든요. Y el marido reconoció que él era varón de Dios. 근데 한두 번 식사를 대접하니까 이분이 보통 사람이 아니라는 걸 알았던 거예요. Varias veces lo recibió en la casa, les dio de comer y se dio cuenta que no era un hombre común y corriente. 하면 할수록 진짜 이거 하나님의 사람이라는 것을 알아보게 된 겁니다. Cuanto más estaba con ese varón de Dios, se dio cuenta que venía de Dios. 그래서 이제 자기 남편에게
이 사람을 위해서 우리가 뭔가를 좀 준비했으면 좋겠습니다. Y le dice a su marido, ¿por qué no hacemos algo por este varón de Dios? 그래서 아예 어떻게 했냐면 방을 하나 따로 준비를 해줍니다. Por eso que hicieron, prepararon un pequeño cuarto, un aposento para él. 언제든지 와서 거기서 쉬다가 말씀 공부하고 갈 수 있도록. Para que cada vez que venga, Eliseo pueda estar ahí descansando, estudie la palabra y luego pueda seguir su viaje. 10절 한번 읽어볼까요? Vamos a ver en versículo 10. 우리가 저를 위하여 Yo te ruego que hagamos un pequeño aposento de paredes y pongamos allí cama, mesa, silla y candelero, para que cuando él viniere a nosotros se quede en él. 자, 그래서 이 여인은 이 사람을 우리 집에 드리는 것은 우리 집에 복을 받는 길이다. Que ella, la mujer, reconoció que recibir a este Eliseo era recibir la bendición de la casa. 그런 영적인 눈을 갖고 있었던 거예요. Y tenía esos ojos espirituales abiertos. 수넴 지역에 아주 많은 사람들이 살았겠죠. En la ciudad de Sunem había mucha gente viviendo. 그런데 그 엘리사를 알아보고 그 사람을 자기 집에 들여서 이렇게 손님 접대를 한 것은 이 여인 혼자밖에 없었습니다. Pero solamente esta mujer sunamita fue la única que reconoció que era varón de Dios y lo recibió en la casa. 그런 사람을 알아보는 영적인 눈을 갖고 있었던 거예요. Tenía esos ojos espirituales abiertos para reconocer el varón de Dios. 자, 우리 그리스도인들도 마찬가지예요. También lo debemos tener nosotros los cristianos. 우리 그리스도인들이 얼마나 귀한 사람인지를 잘 알아봐야 되거든요. Tenemos que nosotros tener esos ojos espirituales de saber el valor que tiene cada hermano y hermana salva. 왜냐하면 그분들 안에 예수님이 안에 계시잖아요. Porque en cada uno de los hermanos está Cristo. 그리고 특별히 이 그리스도인들 중에서도 하나님께 일꾼들이 있습니다. Y de todos los cristianos también hay algunos que son siervos principales. 주님 위해서 수고하는 우리 형제자매님들이 있잖아요. Otros hermanos que trabajan más duramente enfrente de la iglesia. 그런 분들이 정말 귀하다는 것을 우리는 알아봐야 되는 거예요. Uno debe reconocer realmente a esos hermanos que de verdad trabajan duramente. 그래서 이 수넴 여인은 엘리사를 위해서 이런 여러 가지 것들을 아주 주밀하게 준비를 합니다. Por eso esta mujer sunamita prepara muchas cosas para recibir a Eliseo. 자, 그래서 아브라함 같은 경우에도 영적인 눈이 띄어 있었기 때문에 천사 3명을 알아봤잖아요. Abraham también tenía sus ojos espirituales abiertos, por eso reconoció a esos 3 personas que eran ángeles de Dios. 그래서 우리가 하나님 앞에 신앙이 올바로 되었을 때 이 하나님이 무엇을 하고 있는지를 보일 수 있게 됩니다. Por eso cuando uno lleva la vida cristiana normalmente y bien, es la persona que puede ver las cosas que Dios hace. 에베소서 한번 보겠습니다. Vamos a buscar en Efesios. 에베소서 1장. Efesios 1. 에베소서 1장. Efesios 1. (17절) 1:17. 17절부터 19절까지. Del 17 al 19. 17절부터 19절까지. Del 17 al 19. 자, 한번 읽어 보도록 하겠습니다. Se los voy a leer. 우리 주 예수 그리스도의 하나님 영광의 아버지께서 지혜와 계시의 정신을 너희에게 주사 하나님을 알게 하시고 너희 마음 눈을 밝히사 그의 부르심의 소망이 무엇이며 성도 안에서 그 기업의 영광의 풍성이 무엇이며 그의 힘이 강력으로 역사하심을 따라 믿는 우리에게 베푸신 능력의 지극히 크심이 어떠한 것을 너희로 알게 하시기를 구하노라. Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación y conocimiento de Él, alumbrando los ojos de vuestro entendimiento, para que sepáis cuál es la esperanza que Él os ha llamado y cuál es la riqueza de la gloria de su herencia en los santos y cuál la supereminente grandeza de su poder para con nosotros los que creemos, según la operación del poder de su fuerza. 자, 그래서 17절에 보면 하나님의 그 지혜와 계시, 보여주는 그 능력을 하나님이 주신다는 거예요. Aquí habla en el versículo 17 de la sabiduría y de la revelación que Dios muestra a la gente. 그래서 18절 처음에 보면 너희의 마음 눈을 밝히사 이렇게 돼 있죠. En el versículo 18 empieza por eso diciendo alumbrando los ojos de vuestro entendimiento. 이 눈이 밝은 게 중요한 게 아니라요. O sea, más que estos ojos de la carne que estén abiertos. 우리의 눈은 점점 어두워지고 있지 않습니까? Porque con el correr del tiempo estos ojos que tenemos en la realidad es que se va oscureciendo. 눈은 어두워지더라도 이 마음 눈은 이 마음의 눈은 밝혀져야 되는. Aunque los ojos de este cuerpo vayan oscureciéndose, lo que tiene que alumbrarse más con el tiempo son los ojos del entendimiento del corazón. 자, 그래서 그랬을 때 마음의 눈이 밝혔을 때 이 교회 가운데 하나님이 어떻게 역사하는 것을 보게 됩니다. Y cuando se alumbran los ojos de nuestro entendimiento, uno puede ver cómo Dios está
está trabajando en medio de la iglesia. 그 뒤에 숨어 있는 하나님의 능력을 경험하게 되는 거예요. Y puede uno experimentar y ver el poder que está escondido. 근데 안 그러면 그냥 뭐 사람의 모임, 인간적인 모임으로 보일 수밖에 없습니다. Porque si uno no tiene esos ojos bien abiertos, solamente puede ver esta iglesia como reunión de personas. 반대로 눈이 어두워지면 분별을 못 하게 되죠. Y cuanto más se oscurecen los ojos espirituales de uno, uno no sabe discernir. 그래서 마지막 시대에 라오디게아 교회의 예를 들면서 얘기하셨습니다. Por eso en los últimos tiempos, en el último libro habla de la iglesia de la Odisea. 내 눈이 어두워졌다. 안약을 발라라라고 얘기를 하십니다. Que se oscurecieron los ojos, que ponga gotas, dijo. 그게 바로 영적인 마음의 눈이 둔해졌다는 걸 얘기를 하는 거예요. Que significa que el entendimiento se ha oscurecido. 하나님의 뜻이 무엇인지를 분별을 못 하는 겁니다. Que uno no sabe discernir cuál es la voluntad de Dios. 그게 얼마나 큰 불행인지 모릅니다. Y de verdad eso es algo peligroso. 그리고 형제자매를 미워할 때 하나님은 그 눈을 가리운다라고 표현되어 있죠. También la Biblia menciona que cuando uno aborrece al hermano, Dios es quien oscurece el entendimiento de uno también. 우리 요한일서 2장을 한번 보겠습니다. Vamos a buscar en primero de Juan. 요한일서 2장. Primero de Juan capítulo 2. 요한일서 2장. Primero de Juan capítulo 2. 11절입니다. Versículo 11. 요한일서 2장 11절 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. Primero de Juan capítulo 2 versículo 11 vamos a leer juntos. 그의 형제를 미워하는 자는 어두운 가운데 있고 또 어두운 가운데 행하며 갈 곳을 알지 못하니 이는 어두우니 그의 눈을 멀게 하였습니다. 여러분 눈 감고 다니면 얼마나 답답합니까? Imaginen lo incómodo es cuando uno camina con los ojos cerrados. 내가 형제자매를 미워하는 마음이 있으면요 이미 그 눈은 어두워진 거예요. Cuando uno ya tiene ese aborrecimiento hacia un hermano, significa que los ojos están cegados. 어디로 갈지를 모르고 분별을 못하는 모습이라는 거예요. Y uno no sabe hacia dónde va y no sabe discernir. 여러분 마음 가운데 미워하는 분 혹시 계세요? En su corazón hay alguien ustedes que aborrecen. 그러면 여러분 눈은 떴지만 마음의 눈은 어두워진 거예요. Significa que quizás los ojos de la carne, del cuerpo están abiertos, pero de corazón están ciegos. 그것을 사랑으로 용서하는 방법밖에 없습니다. Obviamente para volver a uno a abrir esos ojos tiene que saber perdonar. 예수님이 나를 용서한 것처럼 나도 그들을 용서해야 되는 거예요. Que como Jesucristo perdonó todos mis pecados, yo tengo que también perdonar al otro. 그랬을 때 하나님이 밝히 보여주세요. Así es de la manera que Dios alumbra otra vez ese entendimiento. 무엇이 하나님의 뜻인지. Y uno puede saber cuál es la voluntad de Dios. 어느 방향으로 가야 되는지. Hacia dónde uno tiene que ir puede ver. 안 그러면 여기 있는 말씀대로 갈 곳을 알지 못합니다. Porque si no, uno no sabe hacia dónde va. 어둠이 이미 그 눈을 가렸기 때문에 그래요. Porque las tinieblas le han cegado los ojos. 그래서 우리는 영적인 눈이 밝아 있어야 됩니다. Por eso nuestros ojos espirituales deben estar alumbrando por eso. 그래야 이 하나님 뜻이 무엇인지 분별하고 알아볼 수 있는 거예요. Tienen que estar bien abiertos para saber cuál es la voluntad de Dios. 그리고 형제자매를 우리는 잘 돌아볼 줄도 알아야 되죠. También uno debe saber mirar por el uno al otro. 그래서 하나님은 형제자매를 잘 존중히 여기는 사람을 또 존귀하게 여긴다고 얘기하십니다. Y Dios respeta y valora más a aquella persona que valora más a otros hermanos. 그래서 집에 우리가 뭐 손님이 왔을 때나 교회에 손님이 왔을 때 잘 대접해 줘야 되죠. Por eso cuando vienen invitados a la casa, ya sea gente de afuera como hermanos de la iglesia, hay que recibirlos bien. 바로 뒤에 요한 3서 한번 볼까요? Vamos a buscar el tercer libro de Juan. 요한 3서. Tercera de Juan. 제가 물을 많이 먹는 걸 어떻게 하시고? No sé cómo la hermana supo que tomaba mucha agua. 집사님 생각이 주밀하시네 아주. La hermana es muy solícita. 자, 요한 3서 Tercera de Juan, capítulo 1, 5절, versículo 5. 5절, 6절 한번 읽어보겠습니다. 5 y 6 vamos a leer. 사랑하는 자여, 내가 무엇이든지 형제, 곧 나그네 된 자들에게 행한 것이 신실한 일이니 저희가 교회 앞에서 너희 사랑을 증거하여 합니다. 내가 하나님께 합당하게 저희를 전송하면 다하리로다. 자, 그 당시 이제 나그네로 교회를 순회하며 다니던 그 형제자매님들이 계셨거든요. Había hermanos en este tiempo que vivían como peregrinos y iban de una iglesia a otra para visitarlos. 그들에게 행하는 것이 아주 신실한 일이다. 아주 중요한 일이다. Y que dice, habla de que fielmente se han conducido para prestar algún servicio a esos hermanos. 그래서 교회 손님이 왔을 때, 우리 집에 손님이 왔을 때요, 그분을 진짜 천사 대접하듯이 대접을 해야 되는 거예요. Por eso cuando vienen los hermanos de afuera o de esta iglesia a la casa de uno, hay que
recibirlos como uno recibe a ángeles. 자, 아까 그 수냄 여인이 엘리사를 그렇게 영적인 눈을 떠서 이 사람 진짜 잘해줘야 되겠다. 그런 마음으로 대접했던 것처럼. Por eso esta mujer sunamita también reconoció que era varón de Dios Eliseo y por eso fue solícita y con todo esmero recibió al varón de Dios. 자, 우리도 형제자매를 귀하게 여기는 마음으로 그렇게 함께 그런 마음으로 대해줘야 되는 거예요. También nosotros valorando y estimando a cada uno de los hermanos así tenemos que recibirlos. 그래서 이 형제자매에게 한 것이 바로 나에게 한 것이다. 예수님이 그 말을 하신 이유가 바로 그겁니다. Por eso Jesucristo ha dicho que lo que uno hace a otros hermanos, en realidad uno lo está haciendo al Señor Jesucristo. 자, 그래서 이제 이 엘리사가요. 야, 이 여인이 하는 행동을 보니까 보통이 아니잖아요. 그래서 이제 부릅니다. Y Eliseo ve cómo esta persona, esta mujer, estaba tratándolo a él y llama a esta mujer. Vamos a volver a Segundo de Reyes 4. 열왕기하 4장. Segundo de Reyes 4. 불러서 뭐라고 얘기하냐면 내가 좀 그 권력 있는 사람을 아는데 내가 뭘 도와줬으면 좋겠냐 이걸 물어봅니다. Está diciendo que él tenía conocidos como rey o general de ejército y le dijo, ¿necesitas algo que yo hable por ti? 그 당시 이제 이 엘리사는 전쟁에 승리하는데 큰 공을 세웠기 때문에 이 왕하고 아주 친한 사람이었거든요. Eliseo, como fue alguien que obviamente apoyó en la guerra, por eso y venció, él era alguien que era cercano al rey. 그래서 이 물질적으로 도와줄 수 있는 능력을 갖고 있었지 않았습니까? Y tenía hasta poder de ayudar a esta mujer con lo material. 자, 그랬더니 13절에 한번 이렇게 얘기합니다. Y en el versículo 13 dice así. 13절 우리 다시 한번 읽어봅시다. Vamos a volver a leerlo juntos. 엘리사가 자기 사원에게 이르되 너는 저에게 이르라 내가 이같이 우리를 위하여 생각이 줌이라도다 내가 너를 위하여 어떻게 하랴 왕에게나 군대 장관에게 무슨 구할 것이 있느냐 여인이 가로되 나는 내 백성 중에 거하나이다 하니라. 자, 이 동기가 뭐냐면요 아주 순수한 동기로 엘리사를 도와줬던 거예요. O sea, con un corazón puro, digamos, esta mujer ayudó a este Eliseo. 내가 이 군대 장관을 알고 있는데 뭐 도와줄 게 없냐 이렇게 물어봤습니다. Y Eliseo entonces agradeciéndole a esta mujer le dice, yo conozco al rey, al general del ejército, necesitas que yo hable por ti. 여러분들 같으면 뭐라고 하실 것 같아요? Si fueran ustedes, ¿qué le dirían a Eliseo? 야, 트럼프 대통령 비서실장을 내가 알고 있는데 어떻게 뭐 도와줄 게 없습니까? 그럼 뭐라 그럴 거예요? O sea, si alguien, una persona le dice, yo conozco bien al presidente Trump y al secretario, ustedes necesitan algo de él que yo diga por ustedes. 우리 남편 좋은데 취직 좀 시켜달라고. Uno puede decir, por favor, pídale al presidente que le dé un buen trabajo a mi marido. 내 자식 하버드대 특채로 좀 넣어달라고. O por favor, que lo hagan meter a mi hijo a la mejor universidad de Estados Unidos. 야, 이게 웬 떡이냐. 그런 얘기 안 했겠어요? Y uno va a decir, voy a aprovechar esto y lo hace. 근데 이 여인은 조건을 갖지 않고 이 봉사를 한 겁니다. Pero esta mujer sin condiciones, sin nada a cambio, ella lo dio con todo el corazón. 뭐라고 대답했냐면 ¿Y cuál es la respuesta de ella? 나는 내 백성 중에 그냥 거합니다. Y ella respondió, yo habito en medio de mi pueblo. 이게 무슨 말이냐면 나는 그냥 아무런 욕심 없이 평범하게 그냥 살고 있는 사람입니다. En otras palabras, ¿qué significa esto? Yo no espero nada a cambio, yo solamente vivo una vida normal de mi vida cristiana. 내가 뭘 바라고 한 게 아닙니다라고 얘기를 하는 거예요. Está diciendo, yo no estoy haciendo nada a cambio para recibir algo a cambio. 자, 그래서 여기도 우리가 아주 중요한 교훈이 들어가 있습니다. Aquí hay una enseñanza importante. 여러분이 신앙생활을 하는 동기가 뭡니까? ¿Cuál es la razón por la cual ustedes llevan la vida cristiana? 내가 봉사를 하고 직분을 받아서 열심히 하는 이유가 뭡니까? ¿Cuál es la razón por la cual uno sirve en la iglesia, uno tiene a cargo un ministerio y hace con toda la fuerza? 우리가 이제 신앙생활 하다 보면요, 사람한테 인정받기를 원하는 마음이 생겨요. A veces cuando uno lleva la vida cristiana, a veces uno hace las cosas porque quiere verse bien ante los demás. 또 내가 이 봉사를 열심히 하면 하나님이 나에게 복 줄 것이다라고 하는 아주 이상한 기복 신앙이 또 그리스도인에게 들어갈 수도 있습니다. O hay otros que pueden decir, si yo hago esto mejor para el Señor me va a bendecir más a mí. 우리는 그리 아니하실지라도 주님께 받은 은혜가 너무 많잖아요. Pero aunque el Señor no me bendiga con otra cosa, suficiente es la gracia que recibimos de la salvación. 우리는 아무리 뭘 한다 그래도 갚을 수 있는 게 아니에요, 사실. Aunque nosotros nos esforcemos en servir al Señor, no podemos pagar lo que Él hizo por nosotros. 그냥 우리는 그냥 무익한 종이라는 거예요. O sea, somos siervos inútiles como dice la Biblia. 구원해 준 그 감사가 너무나 크기 때문에
그 사랑 때문에 우리는 하는 거잖아요. Por lo grande que fue la salvación que recibimos ese amor, agradeciendo ese amor que recibimos, lo hacemos voluntariamente. 야, 이제 근데 봉사하다 보면 사람들한테 인정 못 받으면요, 막 섭섭해지기 시작해요. Pero a veces que pasa con el tiempo que uno lleva vida cristiana y ve que los demás no me reconocen a uno por la obra que uno hizo, 내가 y se siente mal. 이렇게 열심히 했는데 나를 몰라주다니. Y dice, yo tanto hice por la iglesia y nadie me dice nada. 인간적인 마음이 올라오곤 한다는 Y 거예요. humanamente surge esos sentimientos. 하나님께는 뭐라 그러죠? Y el Señor ¿qué dirá? 하나님, 내가 이렇게 열심히 살았는데 왜 도대체 나를 안 도와주시는 거예요? Y uno hasta le clama al Señor diciendo, Señor, yo hice esto por ti, ¿por qué tú no me ayudas? 내가 도대체 얼마나 더 열심히 해야 됩니까? ¿Qué más tengo que hacer para que tú me ayudes? 마치 그걸 바라고 한 신앙생활처럼 그렇게 얘기할 수도 있다. Hay gente que puede cometer ese error de hacer las cosas pensando que lo hace para recibir algo a cambio. 우리 신앙생활은 순수한 동기로 해야 되는 거예요. La vida cristiana debe ser sin recibir nada a cambio. 나에게 아무것도 하나님이 돌려주지 않는다 그래도 그 기쁨으로 해야 되는 게 신앙생활이다. Que aunque el Señor no me llene más de bendiciones, suficiente con lo que recibí, agradeciendo con eso hay que hacerlo. 자, 그 마음을 잊어버리면요, 그때부터 아주 나쁜 것들이 내 신앙생활 가운데 들어가기 시작합니다. Porque si uno se olvida de ese amor y agradecimiento al Señor, con el tiempo empieza a meterse pecados dentro de la vida de uno. 그래서 그 순수한 신앙생활이 하나님 앞에 얼마나 중요하냐면요, Por eso, ¿qué tan importante es llevar la vida cristiana puramente tal como es? 나중에 하나님 앞에 올라가면 그걸 알게 돼요. Cuando uno vaya con el Señor se va a dar cuenta de lo importante que es eso. 순수한 마음으로 주님께 드리는 신앙생활을 했던 사람은 Una 큰 자로 persona 됩니다. que puramente sin recibir nada a cambio llevó su vida cristiana solo por agradecimiento del Señor, mayores son los premios que recibirá. 천국 가면 3번 놀란다잖아요. Se dice que en el cielo 3 cosas por las cuales uno se va a asombrar. 첫 번째로 왜 놀랄까요? ¿Saben cuál es la primera? 내가 생각했던 것보다 너무나 놀라워서. Porque es un lugar mucho más enorme que uno se ha imaginado. 야, 내가 이런 곳에 왔군. Y uno va a decir, ¿de verdad llegué a este lugar? 나 한 거 아무것도 없는데. Yo no hice nada. 그래서 놀란다 그러고요. Y se asombra uno por eso. 두 번째는 왜 놀랄까요? ¿Saben por qué se asombra otra vez? 아니, 왜 그 사람이 안 왔지? ¿Por qué no está tal hermano o tal hermana que pensé que iba a estar aquí? 아니, 어디 간 거야? ¿Dónde están? 그럴 수도 있다라는 거예요. Eso puede ocurrir. 맞죠? ¿Sí o no? 자, 세 번째 놀라는 건 뭔지 아세요? ¿Cuál es el tercer asombro? 큰 상 받을 줄 알았는 사람이 큰 상이 없다는 거예요. Alguien que pensó que iba a recibir un gran premio por lo que hizo mientras vivía en esta tierra, sin embargo no tiene premio. 야, 목사님 큰 상 받을 줄 알았는데. Uno pensó, oh, este pastor iba a recibir, pensé que iba a recibir muchos premios. 아이고, 주방에서 봉사하던 그 자매가 상이 더 크네. Pero la hermana que estaba en la cocina tiene mayor premio que este pastor. 그게 무슨 차이입니까? ¿Cuál habrá sido la diferencia? 순수한 마음의 동기 차이예요. De haberlo hecho con un corazón puro. 내가 정말 주님 생각하는 마음으로 봉사했느냐? Si realmente yo servía al Señor pensando solamente el Señor. 아니면 사람에게 내 자신 드러내려고 했느냐? O lo hice para mostrarme ante la gente. 하나님은 그걸 정확히 아십니다. El Señor sí sabe exactamente cuál fue el motivo. 그러니까 그 마음이 얼마나 하나님께서 중요하게 보신다는 걸 우리는 알고 Por eso 신앙생활 해야 돼요. uno debe saber cómo el Señor piensa y ve el corazón de uno y así llevar la vida 이 cristiana. 수냄 여인이 왜 여기 기록에 남았을까요? ¿Por qué esta mujer tsunamita está registrada en la Biblia? 순수한 마음으로 그 사람을 알아보고 주님의 마음으로 대접을 한 거예요. Porque con un corazón puro reconoció al varón de Dios y con el corazón del amor hacia Dios recibió a ese 이 hombre. 사람 대접하면 내가 복 받겠지. Ella no pensó, ah, si yo recibo a este varón de Dios me va a dar 그게 bendiciones. 아니었다는 거예요. Ella no lo pensó así, 그냥 그 사람이 귀해 보이는 거예요. sino que realmente lo vio como varón de Dios. 내가 형제자매들 왜 귀하게 대접해야 됩니까? ¿Por qué uno debe estimar y servir a los hermanos? 왜 그분들을 미워하면 안 됩니까? ¿Por qué uno debe aborrecer a los 그분들이 hermanos? 귀한 분들이기 때문에 그래요. ¿Por qué? Porque son de gran estima para Dios. 그러면 함부로 행동할 수 없다는 거예요. Por eso uno fácilmente no debe tratar con los hermanos. 그래서 주님은 우리의 그런 마음의 모습을 지금도 보고 계십니다. Y Dios hasta el día de hoy ve nuestros corazones con qué motivo uno lleva la vida cristiana. 수냄 여인은 그랬어요. 내가 백성 중에 그냥 있는 사람입니다. La mujer tsunamita dijo, yo habito en medio de mi pueblo. 누가 큰 사람일까요? ¿Quién será la persona grande? 우리 산타 하나에서요. 그냥 조용히 그냥 주님 바라보고 신앙생활하는 사람들. ¿Quién es la persona grande? La persona que no se muestra ante otros, la persona que en silencio puramente hace la vida 진짜 cristiana. 내 마음과 모든 것을 주님께 그 감사함으로 드린다는 마음으로 신앙생활하는 사람들. Una persona que con puramente agradeciendo al Señor lleva su vida cristiana. 그 사람이 큰 자가 되는 거예요. Esa es la persona que es grande para Dios. 그래서 이 주밀한 모습으로 그것을 봤던 이 행동을 했던 수냄 여인은 하나님이 주시는 복을 받게 돼요. Pero esta mujer que fue solícita y con todo esmero recibió a este varón de Dios, recibe ahora la bendición de parte de 그래서 Dios. 이제 이 종한테 물어봅니다. 이 여인에 대해서 한번 얘기를 좀 해봐라.
Y le pregunta a su siervo, a Giesi, Eliseo, diciendo, a ver, que le vaya a preguntar a la mujer qué necesita ella. 자식이 없다는 걸 알게 됩니다. Y esta Giesi se dio cuenta que la mujer no tenía hijos. 자, 그래서 이 자식을 하나님께서 이 여인한테 주는 거예요. Por eso Dios la recompensa con un hijo. 자, 그 당시 이스라엘 사람들은 자식이 없으면요 저주받은 거였어요. En ese tiempo, una mujer sin hijos era una mujer que había sido maldita, la llamaban. 하나님께 저주를 받아서 저 사람은 자식이 없다라고 믿고 있었습니다. Porque decían que esta mujer hizo algo mal, recibió esa maldición, por eso no tiene hijos, decían. 물론 아닙니다. Pero obviamente no es así. 하나님의 뜻을 드러내기 위한 목적이 분명히 있는데. Sino que muchas veces Dios permite para darle algo mejor luego. 자, 이 16절을 한번 보겠습니다. Versículo 16. 16절. 16. 엘리사가 가로되 돌이 되면 내가 아들을 안으리라. 이렇게 얘기를 합니다. Y él le dijo, el año que viene, por este tiempo, abrazarás un hijo. 자, 이 말씀이 실제로 이루어지죠? Esta palabra se cumplió. 17절도 한번 읽어보겠습니다. Versículo 17, leemos juntos. 여인이 Mas la mujer concibió y dio a luz un hijo el año siguiente, en el tiempo que Eliseo le había dicho. 자, 그래서 이 평생에 이 수냄 여인이 갖고 있는 이 한 같은 게 있었거든요. O sea, esta mujer sunamita tenía ese dolor en su vida de nunca haber tenido un hijo. 그것을 하나님이 탁 풀어주시는 거예요. Y Dios le resuelve eso. 우리 신앙생활을 하다가 하나님 앞에 이 한 같은 게 있어요, 없어요? Cuando uno lleva la vida cristiana, a veces también tiene dolores o no. 정말 이 마음에 짐 같은 게 있지 않습니까? Hay veces que uno a veces siente cargas, dolores que lleva a uno. 그게 하나님이 허락한다면 하나님은 그것을 해결해 줄 수 있다라는 거예요. Y si el Señor lo permitió en la vida de uno, el Señor es quien lo va a resolver. 그러나 단 그걸 바라고 신앙생활하는 건 아니에요. Pero obviamente uno no debe llevar la vida cristiana con el objetivo de pensar para que el Señor le resuelva esos problemas. 그것 때문에 신앙생활하면 나중에 하나님을 원망할 수도 있습니다. Porque si una persona lleva la vida cristiana pidiéndole al Señor para que le resuelva los problemas a cambio, y si el Señor no se lo resuelve a tiempo, uno se puede quejar contra Dios. 그 모든 거 다 내려놓고 주님을 순수한 마음으로 따르는 사람에게는 하나님이 그런 기적을 허락하신다는 거예요. Pero cuando uno deja todas las cosas y no pone ninguna condición a cambio y lleva la vida cristiana puramente agradeciendo al Señor, con el tiempo el Señor es quien va a recompensar. 그것이 하나님께서 우리를 향해서 하시는 일이라고 할 수 있습니다. Y eso es lo que Dios de esa manera él trabaja con nosotros. 그래서 우리가 이 형제자매를 잘 대하는 것, 이것이 얼마나 큰 복을 받는 거라는 걸 알아야 됩니다. Por eso uno debe saber que recibir a los hermanos en la casa de uno y servir a los hermanos es una manera de recibir grandes bendiciones. 사도행전 9장을 한번 보겠습니다. Vamos a buscar en Hechos capítulo 9. 사도행전 9장. Hechos capítulo 9. 사도행전 9장. Hechos capítulo 9. Versículo 36. 36절, 37절. 36 y 37. 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. Vamos a leerlo juntos. Había entonces en Joppe una discípula llamada Tabita, que traducido quiere decir Dorcas. Esta abundaba en buenas obras y en limonas que hacía, y aconteció que en aquellos días enfermó y murió. Después de lavada la pusieron en una sala. 여러분 알고 있는 도르가라고 하는 여인이 있었습니다. Había una mujer llamada Dorcas. 원래 이름은 다비다죠? Su nombre original es Tabita. 근데 신앙생활 너무 열심히 하니까 하나님 앞에 갔더니 야 너 도로가. Llevaba una muy buena vida cristiana ante Dios. 그리고 다시 살아났어요. Y ella murió, pero luego volvió a resucitar. 근데 36절에 보면요. En el versículo 36. 이 도로가 어떤 인생을 살았냐면요. Uno puede ver cómo vivió esta mujer la vida cristiana. 선행과 구제하는 일이 심히 많더니라고 기록되어 있습니다. Esta abundaba en buenas obras y en limosnas que hacía. 그냥 많은 게 아니라요. 이 주변 사람들을 도와주는 일을 아주 심하게 많이 한 거예요. No es algo que ayudó poquito a todos, no, sino que abundaba en todo lo que hacía. 근데 이런 사람에게 하나님은 도와줘야 되는데 37절에 병들어 죽게 된 겁니다. Si uno piensa humanamente a una mujer que tanto ayudó a los demás, Dios tenía que bendecir la vida de ella, pero sin embargo se enfermó y murió. 그래서 신앙생활 열심히 하는 사람도 병 들 때가 있어요, 없어요?
¿Eso qué significa? Que aunque uno lleve una buena vida cristiana, ¿se puede enfermar o no? 그 사람 보고 야, 너 징계 받았냐 이러면 안 됩니다. A una persona que está llevando bien la vida cristiana y se enferma, uno no debe decirle, eso es disciplina, eso está mal decirlo. 오직 하나님만 아시는 거예요. Porque solo Dios sabe por qué a uno le da la enfermedad. 그런데 이 도르가가 이 봉사를 많이 해서 구제를 많이 해서 병들어서 죽게 됐는지 아니면 몸이 약했는지 어쨌든 죽게 됐어요. Uno no sabe por qué se enfermó, si es porque tanto trabajó para el Señor o porque Dios lo permitió. Lo importante es que ella vivió así y luego se enfermó. 그래서 도르가는 선행과 구제하는 일이 심히 많았던 거예요. Y esta abundaba en buenas obras y en limosnas que hacía. 교회에도 봉사하는 일이 심히 많아요, 저거요. Aquí en la iglesia también abunda en lo que uno debe trabajar en la iglesia. 뭐 끝나면 동계수련회 끝나면 조금 있으면 이제 하계수양에 돌아옵니다. Termina el retiro de invierno, en unos meses otra vez hay que preparar retiro de verano. 전도 집회 있습니다. En medio tenemos seminarios. 수련회 있습니다. Vienen retiros. 야, 해도 일이 끝이 없어요. O sea, aunque uno siga trabajando no hay un fin. 자매님들 그래요, 안 그래요? ¿No lo creen las hermanas más que nada? 우리 고생하는 자매님들 위해서 박수 한번 쳐줍시다. Le damos un aplauso a todas las hermanas que sirven mucho en la iglesia. 아니, 진짜요. 자매님들 주방에 있는 거 보면 어떨 때 불쌍해요, 안 불쌍해요? Ustedes los hermanos, cuando ven a las hermanas que tanto sufren en la cocina, ¿de verdad les da pena o no verlas a las hermanas sufriendo? 매일 이거 뒤집어쓰고 뭐 봉사하는 거예요. Siempre están ahí con el gorro y ahí en el calor cocinando. 봉사하는 게 힘이 많아요. De verdad es abundante lo que hay que trabajar. 자, 그런데 이 도르가가요. 죽었습니다, 결국. Pero esta Dorca luego murió. 그런데 39절 한번 읽어보겠습니다. Pero vamos a leer el versículo 39. 베드로가 일어나 Levantándose 저희와 entonces 함께 Pedro 가서 fue con ellos y cuando llegó les llevaron a la sala donde le rodearon todas las viudas llorando y mostrando las túnicas y los vestidos que Dorcas hacía cuando estaba con ellas. 자, 모든 과부라 그랬어요. Todas las viudas dice aquí. 그 사람들이 와서 자기 도르가가 만들어준 속옷과 겉옷을 보여주는 거예요. Mostraban las túnicas, los vestidos que ella había hecho. 여러분 누구 속옷 사이즈 알 수 있어요? Ustedes pueden saber, digamos, el talle que tienen todas las hermanas para darle las túnicas. 그것까지도 다 알 수 있을 만큼 아주 이 선행과 구제가 많았던 거예요. Pero de verdad ella era tan detallista que conocía los talles de todos para hacerle túnicas y vestidos. 말하자면 그 집에 숟가락이 몇 개 있는지 포크가 몇 개 있는지 다 알고 있을 거예요. Hasta sabía cuántos cuchillos, cuántos tenedores había en la casa de cada uno de los hermanos. 결국은 이 도르가를 다시 살려내게 합니다, 하나님. Pero sabemos que luego viene el milagro de volver a revivirla. 41절 한번 보겠습니다. 41. 베드로가 손을 내밀어 일으키고 성도들과 과부들을 불러들여 그의 산 것을 보이니. Y él dándole la mano la levantó, entonces llamando a los santos y a las viudas la presentó viva. 자, 그래서 이 도르가에게 하나님은 큰 기적을 나타낸 거예요. Y a Dorcas Dios le mostró un gran milagro. 자, 그걸 보고 어떤 일이 벌어졌습니까? Y viendo esto, ¿qué ocurrió? 42절 같이 한번 읽어보겠습니다. Leemos juntos versículo 42. 온 요파 Esto fue 사람이 notorio en 알고 toda 많이 Jope y 주를 muchos 믿더라. creyeron en el Señor. 자, 이 일로 인해서 많은 사람들이 구원받는 역사가 일어난 거예요. A causa de esto, muchos recibieron salvación. 자, 우리도 선행과 구제가 심이 많은 삶을 살아갈 수도 있어요. Nosotros también debemos vivir una vida llena en abundancia de buenas obras. 그러다 보면 정말 힘든 삶을 살아갈 수도 있습니다. Pero a veces el trabajar mucho para el Señor puede ser de mucho sufrimiento a la vez. 그런데 하나님은 그것을 다 기억하고 있다는 거예요. Pero el Señor se acuerda de todo lo que uno ha vivido viviendo por el Señor. 그리고 그 모습을 통해서 오히려 하나님께서 영광 받으시고 많은 구원의 역사가 일어난다는 거예요. Pero sin embargo, aunque uno pasa por todos esos sufrimientos por el Señor ve todo eso y luego cambia eso para que mucha gente sea salva. 자, 이 도르가가 부활했습니다. Esta mujer Dorca revivió. 저는 지금 우리에게 이것을 한번 묵상해 봤습니다. Esto lo he podido meditar con nuestra vida. 자, 우리도 다시 죽었다가 다시 살아날까요? Nosotros entonces también moriremos y luego vamos a revivir. 네, 당연하죠. Eso sí va a ocurrir luego en el 영원한 futuro. 나라에서 영광이 틀리다는 거예요. Pero no va a ser aquí en esta tierra, vamos a resucitar allá en los cielos. 부활장이 어디입니까? 부활장. ¿Cuál es el capítulo que habla de resurrección? 부활장이 어디예요? ¿Cuál es el capítulo que habla de resurrección? 고린도전서 15장입니다. 1 Corintios, capítulo 15. 고린도전서 15장. 1 Corintios, capítulo 15. 부활에 대해서 얘기하고 계시죠? Habla de la resurrección de los muertos. 부활을 아주 자세하게 설명하고 있습니다. Y habla detalladamente acerca de la resurrección. 그러면서 부활장 맨 마지막 절에 뭐라고 얘기하십니까? Y al final de este capítulo 15, ¿qué menciona?
부활이 너무나 확실하니까. Que como es algo seguro que nos va a ocurrir la resurrección. 예수님이 첫 열매로 부활했듯이 우리도 부활할 게 너무나 확실하니까. Que como el Señor fue el primer fruto que ha sido resucitado y nosotros también vamos a ser resucitados. 주님의 일에 더욱 수고하는 자들이 되는 게 맞다. Y como es seguro la resurrección, por eso dice que tenemos que estar firmes y constantes creciendo en la obra del Señor. 왜 부활절 맨 마지막에 이 말씀을 하셨을까요? ¿Por qué en el capítulo 15 de la resurrección habla en el último versículo acerca de eso? 한번 읽어보겠습니다. Vamos a leer juntos el último versículo. 그러므로 내 사랑하는 형제들아 경고하며 흔들리지 말며 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. 이는 너희 수고가 주 안에서 헛되지 않은 줄을 알미니라. 자, 우리의 수고가 부활이 있기 때문에 헛되지 않다는 걸 얘기를 하시는 거예요. Como hay una resurrección segura, por eso todo el trabajo que hagamos en el Señor no va a ser en vano. 이 도르가처럼 como Dorcas, 수냄 여인처럼 como esta mujer sunamita. 우리가 선행과 구제하는 일을 심히 많이 한다고 해서 우리에게는 절대 손해 보는 게 아니에요. Que aunque uno en abundancia haga buenas obras, dé limosnas y trabaje para el Señor, nada de eso va a ser en vano. 그 순수한 마음으로 주님을 위해서 살았을 때 영원한 나라에 하나님은 반드시 갚아준다는 거예요. Porque cuando uno puramente con todo el corazón lo hizo para el Señor, en el eterno cielo el Señor lo va a recompensar. 본문 다시 돌아와 보도록 하겠습니다. Vamos a volver al libro de Segunda de Reyes. 열왕기하 4장입니다. Segunda de Reyes capítulo 4. 자, 4장에 보면 이런 일로 인해서 이 수냄 여인은 하나님의 큰 은혜를 받고 아들을 낳게 됩니다. A causa de todo lo que ella ha hecho, luego Dios la bendice y tiene a su hijo. 그리고 이 사건으로 인해서 나중에 또 보호함을 얻게 돼요. Y a causa de esto también la mujer luego es protegida cuando viene hambre en la tierra de Israel. 그때 열왕기하 8장을 한번 보겠습니다. Vamos a ver en Segunda de Reyes capítulo 8. 열왕기하 8장. Segunda de Reyes capítulo 8. 8장 1절 8:1 엘리사가 이전에 아들을 da시 살려준 여인에게 이르되 그 수냄 여인에게 이제 얘기를 한 겁니다. Habló Eliseo a aquella mujer a cuyo hijo él había hecho vivir, fue la mujer sunamita. 자, 하나님께서 이 기근을 내리셨으니까 7년 동안 피해라라고 얘기를 하십니다. Y le dice, levántate, vete tú y toda tu casa a vivir donde puedas, porque Jehová ha llamado el hambre. 그래서 이제 8년 만에 다시 돌아오게 되는데요. Y entonces ella se escapa de esa hambre y luego vuelve después de 8 años, una vez que termina el hambre. 다시 이런 큰 은혜를 받죠. Y recibe esta gracia de Dios. 6절 한번 읽어보도록 하겠습니다. Versículo 6, vamos a leer juntos. 왕이 그 여인에게 물음에 여인이 구하니라 왕이 저를 위하여 한 관리를 임명하는데 무릇 이 여인에게 속한 것과 이 땅에서 떠날 때부터 이제까지 그 밭의 소출을 다 돌려주라 하였더라. 자, 그렇게 그 어려운 환경에서도 다시 큰 은혜를 하나님께서 주셔서 모든 걸 다 보상해 주고 계시죠. Ella volvió a tener estas aflicciones, pero luego Dios vuelve a bendecirla, haciendo devolver todo lo que ella tenía. 그래서 주를 위해 살아가는 사람들은요, 하나님은 끝까지 도와주세요. ¿Qué significa esto? Que una persona que vive para el Señor constantemente, hasta el final de la vida de esa persona, Dios va a ayudar. 삶 가운데 힘들고 어려운 일을 당할 수도 있습니다. En la vida, aunque uno es cristiano salvo, va a tener aflicciones y dificultades. 그러나 하나님은 끝까지 그 여인에게 하나님의 은혜를 베풀어 주는 모습을 보여줍니다. Pero aquí muestra cómo Dios hasta el final de la vida de esta mujer, aún teniendo dificultades, la ayudó hasta el final. 자, 그래서 주밀하게 섬긴다라는 것을 생각해 보면요. Por eso si uno piensa de servir al Señor solícitamente con todo esmero. 열왕기하 4장을 보겠습니다. Vamos a volver a Segunda de Reyes capítulo 4. 자, 우리를 위하여 생각이 주밀하도다 이렇게 얘기를 했지 않습니까? Aquí dice, tú has estado solícita por nosotros con todo este esmero. 그래서 이것은 원래 이 떨리다라는 그 표현도 있고요. En otras palabras, también eso significa con temor. 아주 주도 면밀하다라는 뜻이 있습니다. Alguien que de verdad fue solícito en hacerlo. 신앙생활을 대충 하는 게 아니라 Alguien que no llevó la vida cristiana así nomás. 아주 꼼꼼하게 신앙생활을 했다는 뜻이에요. Sino que fue solícita, detalladamente llevó la vida cristiana. 그랬을 때 하나님께서 우리에게 주신 은혜를 우리는 경험할 수 있다는 걸 얘기를 합니다. Y cuando uno lleva la vida cristiana de esa manera, puede uno experimentar la gracia que el Señor le llena en la vida. 우리 시편 한번 보겠습니다. Vamos a buscar el libro de Salmos. 시편 18편. Salmos 13. 시편 18편. Salmos 18.
시편 18편 25절. Salmos 18, versículo 25. 25절, 26절. 25 y 26. 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. Leemos juntos. 자비한 자에게는 주의 자비하심을 나타내시며 완전한 자에게는 주의 완전하심을 보이시며 깨끗한 자에게는 주의 깨끗하심을 보이시며 사특한 자에게는 주의 거스리심을 보이시리라. 자, 이게 무슨 뜻이냐면요. ¿Qué significa esto? 꼼꼼하게 신앙생활하면 하나님은 꼼꼼하게 인도하십니다. Que cuando uno es solícito y con todo esmero lleva la vida cristiana, solícitamente y con todo esmero el Señor va a guiar a uno. 근데 신앙생활 대충 하면 하나님은 대충 인도하신다. Pero si uno así nomás lleva la vida cristiana, así nomás el Señor va a guiar a uno. 그래서 하나님은 우리가 어떻게 하나님을 대하는가에 따라서 하나님은 우리에게 대해 주셔요. Por eso de acuerdo a cómo uno trata al Señor, así es como el Señor nos va a volver a tratar. 그게 하나님의 공입니다. Esa es la justicia de Dios. 그래서 신앙생활은 편하게 하려면 편하게 할 수 있다고 아까 말씀을 드렸죠. Como dije, uno tiene la opción de si quiere hacerlo cómodamente en la vida cristiana. 근데 남는 건 없다는 거예요. Pero más cómodamente uno lleva la vida cristiana, menos va a tener recompensa. 근데 주밀하게 신앙생활을 하면 그 사람을 통해서 하나님은 많은 역사를 자꾸 보여주시고 이루어 가셔요. Pero cuanto más uno es solícito y con todo esmero lleva la vida cristiana, mayores cosas Dios va a hacer por medio de esa persona y le va a mostrar. 우리가 형제자매들도 주밀하게 잘 섬겨야 됩니다. También a los hermanos hay que servirlo con todo solicitud. 옆에 사람 한번 보세요. Miren a los hermanos que están al lado. 사랑스러워요? ¿Sienten amor? 자, 이 사람은 어떻게 하면 주밀하게 내가 섬길 수 있을까? De cómo puedo hacer yo para servir a este hermano o hermana solícitamente. 그거를 좀 생각해 보라는 얘기예요. Pensemos en eso. 형제자매를 도대체 어떻게 내가 잘 섬길 수 있을까? ¿Cómo puedo yo servir bien a estos hermanos? 이분이 지금 어떤 상황에 있는 것일까? ¿En qué situación estará estos hermanos? 내가 지금 뭔가 도와줄 수 있는 건 없을 것일까? ¿Habrá algo que yo pueda ayudarlos? 교회가 뭔가 어려운 건 없나? ¿Habrá algún problema aquí en la iglesia? 형제자매가 뭔가 지금 힘든 상황이 있는 것 같은데. Pareciera que los hermanos están pasando por 그걸 dificultades. 정말 꼼꼼한 마음으로 돌아보는 그런 신앙이 하나님께서 은혜를 받게 하는 신앙이라는 거예요. La vida cristiana de una persona que solícitamente cuida y mira por los hermanos de esa manera, Dios así es como va a llenar de gracia la vida de esa persona. 그래서요, 우리는 큰 일을 하려고 하면 안 됩니다. Por eso no tenemos que buscar en hacer algo grande. 형제 자매를 잘 섬기는 그 일을 하는 것이 하나님께 하는 것이라는 걸 잊어버리면 안 되는 Y no 거예요. se olviden nunca que aunque sea algo pequeño que uno haga hacia los hermanos, eso se lo está haciendo al 그리고 이 Señor. 수넴 여인은 질서를 아주 존중했던 사람입니다. Y también esta mujer sunamita guardaba el orden. 열왕기 한번 보겠습니다. Vamos a volver a Segunda de Reyes, capítulo 4. 4장 9절에 보면 4:9. 모든 일을 결정할 때 남편에게 묻고 결정을 했죠. Que en todas las decisiones que ella tomaba, ella lo consultó con su marido. 4장 9절. Capítulo 4, versículo 9. 그 여인이 그 남편에게 이르되 그 남편에게 물어보고 준비를 한 거예요. Y ella dijo a su marido, primero lo consultó con su marido para preparar ese aposento. 자, 22절도 볼까요? También el versículo 22. 그 남편을 불러 이르되 청컨대 한 사람과 한 나귀를 내게로 보내서 허락받고 그 일을 한 겁니다. Llamando luego a su marido, le dijo, te ruego que envíes conmigo algunos de los criados y una de las asnas. Entonces, ¿qué hizo? Lo consultó y le pidió permiso al marido. 신앙생활도 마찬가지죠. Lo mismo pasa en la vida cristiana. 교회 가운데 하나님이 보이지 않는 영적인 질서를 하나님이 세워두셨습니다. Aunque uno no vea, en esta iglesia hay una orden que Dios ha establecido. 가정에서도 질서를 세워놨습니다. En una familia hay una orden también. 그것에 순종하는 삶을 사는 게 당연한 거예요. Y es algo normal que uno debe seguir a esa orden obedeciendo. 우리가 신앙생활이라는 것은 이 믿음과 순종을 배우는 겁니다. ¿De qué se trata la vida cristiana? De crecer en la fe y aprender de la obediencia. 그랬을 때 하나님 어떻게 역사하는 것을 경험을 하는 거예요. Y cuando uno vive de esa manera, uno puede experimentar cómo Dios trabaja en la vida de 자, uno. 그리고 그리스도인에게도 환난, 어려움이 찾아올 때가 있죠. Y en la vida de todos los cristianos hay tribulaciones también. 자, 그 어렵게 얻은 아들이 있었습니다. Hubo un hijo que ella de verdad tuvo, difícilmente le han dado a ese hijo. 자, 18절 보겠습니다. Versículo 18. 그 아이가 저기 자라매 하루는 곡식 빼는 자에게 나아가서 그 아비에게 이르렀더니 El niño creció, pero aconteció un día que vino a su padre que estaba con los segadores. 그 아이가 이제 어느 정도 큰 겁니다. Ese niño ya había crecido. 근데 19절에 보면 Y en el versículo 19. 그 아비에게 이르되 내 머리야 하는지라. Y dijo a su padre, ay, mi cabeza, mi cabeza. 이 두통이 있었나 봅니다. Tenía dolor de cabeza. 근데 20절에 보면 이 아이가 시름시름 앓다가 죽게 돼요. Versículo 20, estuvo sentado en las rodillas hasta el mediodía, en las rodillas de la mamá, y luego muere. 20절 읽어볼까요? Versículo 20 leemos juntos. 곧 Y 어미에게로 habiéndole él tomado y 데려갔더니 traído a 나까지 su madre, 어미의 무릎에 estuvo sentado en sus 앉았다가 rodillas 죽으니라. hasta el mediodía y murió.
아니 그렇게 어렵게 얻은 아들인데 왜 그 어머니의 무릎에서 죽게 됩니까? Un hijo que difícilmente ella ha tenido y por qué Dios permitió que muriera en las rodillas de su 우리도 madre. 신앙생활 하다 보면 이런 어려움을 겪을 때가 분명히 있어요. Que uno llevando la vida cristiana también nosotros puede venir estas tribulaciones. 내가 주님 위해서 열심히 살았는데 왜 나에게 이런 어려움이 다가오게 됩니까? Que yo tanto con esmero y con solicitud trabajé para el Señor y por qué el Señor me da esta tribulación? 왜 나에게 병이 생깁니까? ¿Por qué me vienen enfermedades? 우리는 그것을 이해할 수가 없다는 거예요. Nosotros no podemos entender. 여러분 여러분에게 일어난 일들을 이해하려고 하지 마십시오. Ustedes no traten de entender lo que les está pasando. 나에게 지금 무슨 일이 일어나는지 자꾸 이해하려고 하면 거기서 문제가 생기는 거예요. Porque cuanto más uno mismo con su cabeza quiere entender lo que está pasando, más problemas va a tener. 그 대신 어떻게 해야 돼요? Pero a cambio, ¿qué hay que hacer? 믿어야 되는 거예요. Creer. 그게 믿음이에요. Porque eso es fe. 자, 우리 히브리서 아주 중요한 말씀 찾겠습니다. Vamos a ver un versículo importante en el libro de Hebreos. 자, 히브리서 11장 믿음장을 가보겠습니다. Hebreos 11, que es el libro de la fe. 히브리서 11장. Hebreos 11. 히브리서 11장 3절입니다. Hebreos 11:3. 11장 3절. Hebreos 11:3. 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. Vamos a leer juntos. 믿음으로 모든 세계가 하나님의 말씀으로 지어진 줄을 우리가 아나니 보이는 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니니라. 자, 믿음으로 하나님 말씀으로 이 세상이 지어진 걸 우리는 믿을 수 있죠. Por la fe entendemos haber sido constituido el universo por la palabra de Dios. 맞아요? Si lo creen ustedes. 근데 말씀으로 이 세상을 창조한 게 이해가 됩니까? Pero de que con la palabra del Señor creó todas las cosas, ¿ustedes lo pueden entender con su 아니, cabeza? 어떻게 말씀을 했는데 태양이 생기고 달이 생기고 이 지구가 생겨요? Dijo con la palabra sea el sol y vino el sol, vino la tierra. ¿Lo entienden ustedes con la cabeza? 그걸 어떻게 우리 이 인간이 이해할 수 있냐는 거예요. ¿Cómo el hombre con la cabeza que tenemos podemos entender eso? 이건 이해할 수 있는 문제가 아니라는 Esto no es 거예요. cuestión de entender. 그러나 하나님이 지었다는 것 우리는 반드시 믿을 수 있습니다. Pero porque la palabra lo dice, sí lo podemos creer. 그게 믿음이에요. Porque 사실. eso es fe. 여러분에게 어려운 일, 힘든 일이 생길 수 있습니다. En ustedes puede haber aflicciones y 근데 우리는 tribulaciones. 그것을 어떻게 생긴 일일까 자꾸 이해하려고 해요. Pero a veces uno quiere entender el por qué ocurrió todo esto. 내가 옛날에 지었던 죄 때문에 내가 징계를 받는 건가? ¿Será una disciplina por un pecado que yo cometí antes? 아니면 내가 신앙생활하면서 하나님이 더 믿음을 강하게 하려고 이제 단련을 시키는 건가? O para mejorar, para que crezca y madure en mi fe, me está dando una prueba esto. 그걸 이해하려고 하니까 자꾸 복잡해지는 거예요. Cuanto más uno con la cabeza quiere entender el porqué de eso, más se complica. 그러나 잘 들어보세요. Pero escuchen esto. 내가 징계를 받았든 Ya sea que sea disciplina, 내가 고난을 지금 겪고 있든 ya sea una aflicción por prueba, 이거는 다 목적은 하나님의 목적은 똑같다는 거예요. el objetivo que de Dios es la misma. Dios lo 나를 está 하나님의 haciendo. 사람으로 인도하는 하나의 과정일 뿐이라는 거예요. Es un proceso, un paso que Dios me está permitiendo en mi vida, pero está bajo el plan de Dios. 아, 그 사랑이 많으신 하나님께서 지금도 이런 일들을 통해서 나를 인도하고 계시구나. De que ese Dios que tiene tanto amor y tiene ese amor hacia mí, de esta manera me está guiando hacia Él. 그걸 믿는 게 믿음이에요. El creer que es plan de Dios, eso es fe. 자, 우리가 그리스도인들이 이런 수냄 여인처럼요, 자식이 죽는 큰 고통도 당할 수도 있어요. Nosotros también, como esta mujer tsunamita, quizás Dios a veces pueda permitirnos la muerte de uno de los hijos. 제가 알고 있는 한국의 집사님도 사실은 자식을 이제 큰 불로 잃었습니다. También conozco el hijo de un diácono que también falleció. 모든 사람들이 이해가 안 가는 거예요. Y la gente no entendía el por qué. 그분이 얼마나 많이 전도를 했고, ¿Cuánta persona había predicado este diácono a la 얼마나 교회에서 gente? 열심히 살았는데 ¿Qué tan solícito y con esmero trabajó para el 왜 그런 Señor? 일이 그분에게 벌어져야 됩니까? Pero ¿por qué eso le ocurrió a este diácono? 이해가 안 가는 거죠. No entendía. 근데 시간이 지나면서 하나님이 인도해 줬다는 걸 믿을 수 있었어요. Pero con el correr del tiempo luego pudimos saber que Dios lo había hecho para 그 un bien. 아이는 지금 더 좋은 천국으로 가 있죠. Obviamente el hijo está en un mejor lugar que es el cielo. 그 이후에 그 집사님은 주님만 바라보면서 살아갔습니다. Y 진짜. desde ese día que murió su hijo, el diácono vivió mucho más diligentemente para el Señor. 아무것도 의지할 게 없다. Porque él se dio cuenta que no hay que uno fiarse de nadie. 하나님만 의지하면서 살아가는 모습들을 주변 사람들은 보게 됐습니다. Y mucha gente vio la vida de este diácono, de ver que realmente vivió fiándose solamente en el Señor. 자, 그래서 이 수냄 여인에게 이제 생긴 사건도 우리의 삶 속에서 그대로 적용할 수가 있는 거예요. Por eso lo que le ocurrió a la mujer tsunamita es algo que podemos adaptarlo a nuestra vida.
내가 힘들고 어려운 상황을 지금 통과하고 있는 과정일 뿐이라는 거 믿어야 됩니다. De que si uno está pasando ahora por aflicciones y pruebas, de pensar esto es algo que está bajo el plan de Dios, que es un paso que voy a seguir y luego va a acabar. 그 과정 가운데 나를 하나님이 낮추시고 결국 하나님의 사람으로 변화시키기 위한 목적이 있다라는 거예요. Y que hay un objetivo de Dios por la cual me da las aflicciones, es un proceso para hacerme más humilde y para que realmente Dios luego me sea útil para la obra de Dios. God is always good. 맞아요? Dios es siempre bueno, ¿no? 하나님은 언제나 좋은 분입니다. Él siempre es bueno. 그런 일들을 통해서 또 나를 좋은 길로 인도하고 계시다는 걸 믿어야 Porque 돼요. aún por las aflicciones, como Él es bueno, Él me está guiando por un mejor camino. 그걸 믿고 있으면 주저앉지 않을 수도 있어요. Y cuando uno cree en eso, aún en las aflicciones no va a estar tirado en el piso. 힘을 낼 수 있다니까요. Sino uno puede volver a levantarse y obtener más 그래, fuerza. 하나님이 날 인도하고 이끄는 과정이다. Porque uno puede creer que Dios es quien me está guiando por este camino. 수넴 여인도 그런 믿음을 갖고 있었어요. La mujer sunamita tuvo esa fe. 본문 한번 가봅시다. Vamos a volver al Segunda de Reyes. 열왕기하 4장입니다. Segunda de Reyes 4. 자, 이 여인이 자기 품속에서 아이가 죽었지만 엘리사를 이제 찾아가려고 합니다. Esta mujer en su rodilla, en sus brazos, murió el hijo y luego ¿qué hace? Ella busca al varón de Dios a Eliseo. 이걸 묵상해 보니까요, 이 여인이 아브라함의 얘기를 믿고 있었던 것 같아요. Y yo meditando este capítulo, esta mujer, pensé que esta mujer seguramente conoció de la fe de Abraham. 자, 그래서 여기 이제 23절 보겠습니다. En el versículo 23 vamos a ver. 짐 챙겨서 엘리사한테 가려고 하는데 Ella iba a ir ahora a buscar a Eliseo. 맨 끝에 보면 여인이 가로되 평안이다 이렇게 얘기를 하죠. Al final del versículo 23 ella respondió paz. 그리고 26절에 Luego en el 26 게하시를 만났는데 또 이런 얘기를 합니다. se encuentra con Giesi y le dice. 맨 끝에 보면 여인이 대답하되 평안하다 하고 Giesi le pregunta, ¿te va bien a ti? ¿Le va bien a tu marido y a tu hijo? Y ella dijo, bien. 이 사람 좀 이상하지 않아요? Uno piensa, está un poco rara esta mujer, ¿no? 자식이 자기 품속에서 죽었는데 평안하대요. Su hijo había muerto en sus brazos y dice paz y que está bien. 이 대단한 믿음을 갖고 있는 거예요, 사실은. Tiene una gran fe esta mujer. 이 엘리사가 이 아이를 다시 살릴 거다라는 믿음을 갖고 있었던 여인이에요. Tenía la fe esta mujer de que Eliseo iba a volver a revivir a su hijo. 자, 그 믿음대로 하나님은 역사하시거든요. Y conforme a la fe que uno tiene, Dios va a trabajar. 자, 우리가 만약에 신앙생활하다 어려움을 당했습니다. Supongamos que en la vida cristiana pasamos por aflicciones. 우리는 거기서 다 주저앉아요. Por lo general, ¿qué hacemos? Nos tiramos al 마치 suelo. 하늘이 다 무너 내려진 것처럼. Como que se va a derrumbar el cielo sobre uno. 막 죽은 것처럼. Parece que uno ya no tiene esperanza. 골방에서 나오지도 않고. Se mete al cuarto y no sale. 교제도 안 나가고. Ni viene a la iglesia. 형제자매 만나기도 싫고. No quiere ni encontrarse con los hermanos. 그렇게 하지 말란 얘기예요. Así no es como deben actuar. 하나님은 우리의 믿음을 보시고 역사한다니까요. Que Dios ve la fe de uno y conforme a esa fe actúa. 그래, 내가 지금 힘든 일 당했지만. Que aunque yo tenga este problema, 하나님 반드시 뭔가 뜻이 있을 거다. el Señor seguramente tiene una voluntad. 그럴수록 더 말씀 앞에 나가야 되는 Y 거예요. cuanto más afligido estoy, más cerca tengo que estar ante la palabra. 그 뜻을 발견하기 위해서. Para encontrar cuál es la voluntad de Dios en esto. 마음의 평강을 가지고 주님 앞에 나아가야 되는 거예요. Y uno teniendo esa paz de que el Señor lo va a resolver, tiene que ir hacia Él. 그랬을 때 그 믿음을 보시고 역사하시는 거예요. Y viendo la fe que tiene esa persona, Dios va a trabajar. 어떤 일이 벌어졌습니까? ¿Y qué ocurrió aquí? 이 아이가 진짜 살아난 거예요. Este niño de verdad revivió. 자, 우리 한번 봅시다. Vamos a verlo. 34절. 얼마나 정성 들여 이 아이를 살리는지 한번 보세요. Versículo 33, vamos a ver con qué detalladamente y esmero salvó a este hijo. 34절 한번 읽어봅시다. Versículo 33, 아이의 34. 위에 올라 엎드려 자기 Después 입을 그 subió 입에 자기 y se 눈을 tendió 그 sobre el 눈에 niño, 자기 손을 poniendo 그 su 손에 boca 대고 sobre la 그 boca de 몸에 él, y 엎드리니 sus ojos 아이의 sobre 살이 sus 차차 ojos, y sus 따뜻하다. manos sobre las manos suyas, y así se tendió sobre él, y el cuerpo del niño entró en calor. 여러분 세상에서 제일 무서운 게 뭔지 아세요? ¿Saben qué es lo más temeroso del mundo? 죽은 사람 시체입니다. El cadáver de una persona muerta. 아무도 없는 방에 시체랑 같이 있다고 생각해요. Imaginen en un cuarto oscuro donde no hay nadie, están ustedes con un cadáver. 아이고 무서워. Da miedo, ¿no? 근데 엘리사는 이 아이를 살리기 위해서 그 시체 위에 그냥 똑같이 엎드린 거예요. ¿Qué hizo este Eliseo para salvar a este niño? Se tendió sobre ese niño. 우리가 이 생명을 살릴 때요, 그냥 대충 살리는 게 아닙니다. Para salvar una vida no es así nomás como se hace. 우리가 전도할 때 영혼을 살릴 때도 마찬가지입니다. Lo mismo cuando uno va a evangelizar y para salvar un alma no se hace así nomás. 이 게하시는 살리질 못했거든요. Giesi no lo pudo hacer. 근데 이 엘리사는 정말 정성껏 이 아이를 살려내는 거예요. Pero este Eliseo con todo esmero lo salvó. 하나님은 그 능력으로
그냥 단번에 살릴 수도 있잖아요. Dios tiene el poder de hacerlo y lo podía haber hecho revivir a este hijo rápidamente. 이 행위를 왜 기록을 했을까요? Pero ¿por qué menciona cómo hizo este Eliseo paso por paso? 우리도 그 영혼을 살리는 일에 이렇게 정성껏 전도를 해야 된다는 걸 또 보여주고 있는데요. Para explicar, para ir a uno evangelizar, salvar un alma, uno también debe ser con solicitud y con todo esmero hay que hacerlo. 그래서 대충 전도하면요. 전도 구원 못 받습니다. Y si uno predica a la persona así nomás, solamente diciéndole, de esa manera la persona no puede ser salva. 함께 모여서 정성을 들여서 진짜 이 기도 많이 하고 그렇게 전도하면요. 구원의 역사가 일어납니다. Pero cuando estando juntos con todos los hermanos, orando juntos y trabajando juntos, de esa manera se predica más. 35절 한번 읽어볼까요? Versículo 35 también vamos a leer. 35절 한번 읽어보겠습니다. 35 leemos. 엘리사가 내려서 집안에서 한 번 이리저리 다니고 다시 아이 위에 올라 엎드리니 아이가 7번 재채기하고 눈을 뜨는지라. 자, 그래서 이제 7번 재채기를 한 다음에 아이가 눈을 뜨는 기적이 나타납니다. El niño entonces estornudó 7 veces y abrió sus ojos. 자, 그래서 이 여인은 이런 자식이 다시 죽었다가 살아나는 이 기적을 경험하게 됩니다. Esta mujer experimenta ese milagro de haber muerto su hijo y vuelto a revivir. 어떻게 이런 일이 벌어졌을까요? ¿Cómo ocurrió esto? 바로 하나님을 믿는 믿음 때문에 그런 거예요. Por la fe que ella tenía hacia Dios. 우리가 신앙생활하면서 겪는 모든 문제에 대한 답도 마찬가지입니다. Lo mismo, la respuesta a todos los problemas que uno pasa en la vida cristiana. 거기에 주저앉아 있어서 하나님 앞에 원망하고 내 인생을 저주할 것이냐? Si está uno entre dos caminos cuando hay un problema, o va a estar uno tirado en el suelo maldiciendo a Dios el por qué le pasó a uno eso. 아니면 진짜 주님께 모든 것 맡기는 마음으로 마음의 평강을 갖고 하나님 앞에 나아갈 거냐. O uno va a mantener esa paz fiándose de Dios para que el Señor sea quien actúe en la vida de uno. 그 믿음을 보시고 하나님은 역사하시는 거예요. Y Dios va a ver qué fe tiene esa persona y de acuerdo a esa fe va a actuar. 우리 마태복음 13장을 한번 보겠습니다. Vamos a buscar en San Mateo 13. 저는 성경 전체에서 가장 중요한 말씀 중에 하나라고 믿습니다. Considero que este es uno que vamos a leer uno de los versículos más importantes de toda la Biblia. 마태복음 13장. Mateo 13. 58절. 13:58. 마태복음 13장 58절 같이 읽겠습니다. Mateo 13:58 leemos juntos. 저희의 믿지 않음을 인하여 거기서 많은 능력을 행치 아니하시니라. 자, 예수님이 고향 땅에 가서는 능력을 행하지 않았습니다. Cuando él fue a su pueblo, a Nazaret, él no hizo milagros en ese lugar. 갑자기 능력이 없어진 게 아니죠? No porque de repente no haya tenido poder en Jesucristo. 그 사람들의 믿음을 보시고 거기서 능력을 행하지 않았던 거예요. Sino que a causa de la incredulidad de la gente de Nazaret no hizo milagros. 지금도 신앙생활하면서 어떤 사람에게는 왜 하나님의 역사가 나타나지 않습니까? Porque uno en la vida cristiana, a algunos sí uno ve que realmente el Señor está trabajando en esa persona y uno siente que otros no. 우리 안에 있는 그 믿음 때문에요. La causa es en la fe que está en uno. 자, 어떠한 순간에도 하나님을 믿고 평강 가운데 하나님을 의지하는 사람에게는 그것을 하나님은 드러내십니다. A una persona que no importa en la situación que esté, si uno guarda esa fe y espera en que Dios actúe, Dios luego va a mostrar esa fe. 그게 믿음이라고 하는 능력이에요. O sea, ese es el poder de la fe. 그래서 로마서 1장 17절에 기록된 바 의인은 오직 믿음으로 말미암아 살리라. Por eso en el libro de Romanos 1 menciona que el justo vivirá por la fe. 그 믿음이라고 하는 놀라운 것을 우리에게 주셨기 때문에 Porque nos dio esa fe que es algo enorme. 그것으로 살아갔을 때 그 믿음대로 된다라는 걸 보여주시는 겁니다. Y él nos muestra que si uno vive por la fe, el Señor lo va a mostrar a cambio. 자, 우리 다시 본문 마지막으로 돌아와 보겠습니다. Vamos a volver al libro de Segunda de Reyes 4. 자, 그래서 이 드라마 같은 얘기가 성경에 기록되어 있습니다. Parece una novela esto, una drama, pero eso está registrado aquí en la Biblia. 자, 이 수넴 여인이 왜 귀한 여인의 인생을 살았습니까? Porque esta mujer sunamita vivió como una mujer importante. 첫 번째는 뭐였어요? Primero, ¿por qué fue? 평상시에 신앙생활을 잘했던 거예요. Porque en su vida diaria llevó su vida cristiana correctamente. 그게 정말 중요한 겁니다. Es muy importante llevar esa vida cristiana correctamente. 평상시 주님의 역사와 함께 동행하는 그 역사 가운데 함께 해야 되는 거예요. Que siempre uno debe estar en donde obra las cosas de Dios. 이 믿음이라는 게요.
특별하게 자라는 게 절대로 아닙니다. La fe no crece así naturalmente. 갑자기 성장하는 것도 아니에요. Ni de repente va a crecer la fe, no. 하나님이 그 믿음의 분량만큼 하나하나 성장하게 해주시는 거예요. Sino paso a paso, de acuerdo a la medida de fe que tiene cada uno, Dios va a hacer crecer. 그래서 우리에게 주어진 신앙생활을 평상시에 잘하는 것이 무엇보다도 중요합니다. Por eso es muy importante que uno lleve la vida cristiana normalmente y constantemente. 또 하나는 뭐냐? 이 영적인 눈을 뜨고 있어야 되는 거예요. Y debe uno tener los ojos espirituales siempre abiertos. 형제자매 귀한 걸 알아봐야 되고. Uno debe ver, poder ver el valor que tienen los hermanos. 주님을 위해서 수고하는 일꾼들을 귀하게 생각하는 마음이 있어야 되는 Uno debe tener ese respeto y honra hacia los hermanos que más trabajan duramente en el Señor. 자, 그리고 그런 형제자매 섬길 때 동기가 뭐가 돼야 된다고 그랬죠? Y cuando uno sirve a los hermanos, ¿con qué motivo debe hacerlo? 조건 없이 신앙생활 하는 거예요. Sin condiciones debe ser. 순수한 동기를 가지고 신앙생활 해야 돼요. Puramente de corazón debe servir a otros. 그랬을 때 하나님이 알면 되는 거예요. Y solo Dios lo sabe suficiente. 다른 사람 다 몰라도 됩니다. ¿Qué importa si los demás no saben lo que uno hace 내가 para el 힘들고 Señor? 어려운 거 하나님만 알면 돼요. Si las aflicciones, los problemas que yo tengo, si solo Dios lo sabe suficiente. 저도 때로는 억울한 일을 당할 때가 있어요. A mí también me pasa que a veces me pasan cosas injustas. 진짜 막 속상하더라고. Y de verdad me siento mal. 근데 이거 뭐 얘기한다고 될 것도 아니에요. Pero no se trata que contándole a alguien se va a 근데 resolver. 위로가 되는 게 뭔지 아세요? Pero ¿saben lo que me trae consuelo? 하나님은 알고 계시잖아요. De que el Señor sí sabe. 그건 사람이 몰라도 하나님을 알고 계시다는 게 큰 위로가 Y 됩니다. para mí es un gran consuelo que aunque los demás no sepan, Dios sí lo sabe. 그러니까 순수한 동기로 우리는 신앙생활을 해야 Por 돼요. eso, sin motivos, sin condiciones, uno debe llevar la vida cristiana. 그리고 그 여인은 남편을 존중하고 질서에 존중하는 삶을 살았습니다. Y esta mujer fue alguien que honró a su marido, que cumplió con el orden de la casa. 그런 여인에게 하나님은 큰 기적을 경험하게 해주시잖아요. Y Dios hace experimentar ese gran milagro a esta mujer. 그리고 저는 결정적으로 그 수넴 여인은 하나님을 믿는 믿음이 있었던 사람이에요. Y por último, esta mujer realmente tenía esa fe hacia Dios. 자식이 죽는 어려운 일도 경험을 했지만 Experimentó quizás las peores situaciones de haber muerto un hijo de uno, 평안하니이다. pero dijo, paz. 평안하니이다. Paz, dijo. 그 가운데도 하나님을 믿는 믿음을 갖고 있었던 거예요. Aún en esas dificultades críticas, ella tenía esa fe, por eso pudo decir 자, 그 paz. 믿음대로 하나님은 반드시 역사합니다. De acuerdo a la fe de uno, Dios trabaja. 그래서 우리는 어떠한 과정 가운데도 뭔가 문제를 이해하려고 하지 맙시다. Por eso no importa en qué cosas pueden ocurrir en la vida de uno, no traten de entender el porqué de las cosas que ocurren. 여러분이 하나님의 뜻과 계획을 어떻게 이해를 하냐고요. Porque cómo ustedes pueden entender el pensamiento y el plan de Dios. 그러나 믿으라는 거예요. Pero hay que creer que Dios lo está haciendo. 가장 좋은 길로 지금도 인도하고 계시다는 걸 믿을 수 있다는 거예요. Creer de que no importa, aunque no sepa el porqué, de que el Señor me está guiando por el mejor 그럼 camino. 마음에 평강이 들어올 수 있어요. Y cuando uno tiene fe en eso, hay paz. 자, 그러면 그 평강을 갖게 되려면 겸손해야 됩니다. Y para tener esa paz hay que ser humilde. 자, 제가 요즘 묵상하고 있는 게 겸손한 사람에게 주시는 평강. 겸손으로 얻는 평강. Lo que yo estoy meditando 정말 중요한 것 같아요. últimamente es la paz que Dios da al que es humilde. 겸손하지 못하면 뭔가 마음에 항상 뭔가 불만이 있을 수 있잖아요. Porque cuando uno no es humilde, suben las quejas contra alguien, sube la soberbia. 겸손이라는 게 뭐예요? ¿Qué es humildad? 낮아지는 거예요? ¿Estar debajo de otros? 아닙니다. No. 원래 여러분 자리로 돌아가는 거예요. Es volver al lugar donde uno estaba. 거기가 어디예요? ¿Dónde es? 죄인의 자리예요. El lugar del pecador. 십자가에서 그냥 죄인으로 구원받은 그 자리로 돌아가는 게 겸손이에요. Volver al lugar de cuando uno estaba debajo de esa cruz que recibió salvación siendo pecador. 지옥 갈 사람인데 하나님의 은혜로 구원받은 그 자리로 돌아가는 거예요. Volver al lugar que éramos pecadores destinados a ir al infierno, pero que fuimos salvos por la gracia de Dios. 그랬을 때 마음의 평강을 얻을 수 있어요. Ahí es cuando uno tiene paz. 그게 정말 중요한 것 같아요. Es importante esa humildad. 자, 그래서 어떠한 순간에도 어려움이 있어도 우리는 하나님 믿고 의지합시다. Que aunque hayan dificultades, lo importante es siempre confiar en Dios. 하나님은 그런 사람에게요 정말 많은 은혜를 주실 거예요. Y Dios a esa persona que confía en él mayores bendiciones 그 dará. 아이가 다시 살아나는 큰 기적들. Como ese milagro de ese niño que volvió a revivir. 아니, 그게 이 시대에 일어나고 아니로 그런 문제를 떠나서 영원한 것으로 분명히 하나님은 갚아준다는 믿음이 Lo 있어요. importante es que aunque los milagros quizás no lo veamos en este mundo, pero que allá en los cielos el Señor lo va a recompensar. 그래서 La fe. 우리가 이 땅에서 얼마나 유명했는가 그게 중요한 게 아닙니다. Aquí lo importante no es qué tan famoso uno vivió en este mundo, 얼마나 순수한 마음으로 주님을 섬기고 살았냐. sino con qué corazón puro uno ha servido al Señor. 형제자매에게 잘 섬기고 살았냐. Y si uno realmente vivió puramente sirviendo a los 이게 hermanos. 하나님께서 우리를 나중에 평가하는 기준이 될 거예요. Ese va a ser el estándar con el cual el Señor luego nos va a evaluar cuando estemos 그래서 allá. 우리
좀 우리 주밀하게 좀 잘 섬기면서 삽시다. Por eso me gustaría que todos solícitos, con todo esmero, podamos servirnos el uno al otro. 옆에 사람 보고 저 한번 따라해 보세요. Mírense a los hermanos que tienen al lado y repitan lo que les voy a decir. 좀 제발 주밀하세요. Por favor, seamos solícitos. 꼼꼼하게 영적인 눈을 뜨고 섬기면 좋겠습니다. Me gustaría que siempre, teniendo los ojos bien abiertos, podamos servir el uno al otro. 그 평범한 수냄 여인 얼마나 감사한지 모릅니다. Esta mujer sunamita que era una mujer común y corriente del pueblo, pero por la fe así se engrandeció. 다시 기도하고 마치겠습니다. Vamos a orar juntos. 하나님 감사합니다. Señor, gracias. 우리가 하나님을 멀리 떠나 죄 가운데 살아왔던 인생입니다. Nosotros que vivíamos lejos de ti en el pecado, pero hemos vuelto a ti. 죄 때문에 심판받아 지옥 갈 수밖에 없던 그런 비참한 운명을 걷고 있었습니다. Teníamos el destino de estar en la eterna perdición por los pecados que habíamos cometido. 그런 저희들을 불쌍히 여겨 주셔서 우리 인생 가운데 말씀으로 찾아오신 것 감사합니다. Pero has tenido misericordia de nosotros y con tu palabra te has acercado a nosotros para darnos salvación. 그 말씀을 통해서 창조주 하나님을 만날 수 있도록 해주신 것 감사합니다. Gracias, Señor, porque por medio de tu palabra conocimos al Dios Creador. 또한 그 하나님께서 우리를 불쌍히 여기셔서 이 땅에 보내주신 예수 그리스도를 또한 만날 수 있게 해주신 것 감사합니다. También Dios has tenido misericordia de nosotros, has enviado tu Hijo Jesucristo a este mundo y hemos conocido acerca de él por medio de tu palabra. 예수님께서 우리가 죽어야 될 그 자리에서 대신 십자가에 돌아가셨습니다. El Señor Jesucristo murió en la cruz en donde nosotros teníamos que haber muerto. 무엇과도 바꿀 수 없는 그 귀한 보혈의 피를 흘리셔서 우리를 구원해 주셨습니다. Y has derramado esa sangre tan preciosa con la cual nosotros no vamos a poder pagarlo. 그 큰 사랑으로 우리를 구원해 주신 것 진심으로 감사를 드립니다. Y te damos gracias, Señor, por ese gran amor que nos has dado de salvarnos. 항상 그 구원의 첫사랑 마음의 감사함으로 살아가기를 원합니다. Deseamos siempre mantener ese primer amor y viviendo agradeciéndote a ti. 또한 그 은혜도 감사한데 주님 몸된 교회 가운데 저희를 연결시켜 주셨습니다. Además de la gracia que nos ha dado, gracias por habernos permitido estar aquí en la iglesia. 때마다 말씀을 공급해 주시고 또 남은 인생 어찌 살아야 될지 알려주시는 것도 감사합니다. Gracias porque en cada momento tú nos llenas y nos enseñas de cómo tenemos que vivir. 그 은혜를 헛되이 받지 않고 몸된 교회 가운데 지체로서 충성된 삶을 살다가 주님 만나기를 원합니다. Y no que tomemos en vano la gracia que recibimos, sino que queremos vivir solícitamente para ti hasta que vayamos contigo en el reino de los cielos. 저희는 너무도 부족하고 연약합니다. Somos muy débiles y nos falta mucho de aprender. 그러나 그 사랑이신 하나님께서 지금도 우리를 인도하고 계심을 믿습니다. Pero creemos que tú, Dios que vives, nos estás guiando hasta en este momento. 힘들고 어려운 일을 만날 때에도 더욱더 하나님 의지하는 방법을 말씀을 통해 배워가기를 원합니다. Aún en las dificultades que llegamos a pasar en la vida, ayúdanos a siempre aferrarnos a tu palabra y fiarnos en ti. 또한 오늘 배웠던 수냄 여인의 삶이 우리 삶이 되기를 간절히 기도합니다. Y te pedimos, Señor, que la vida de la mujer sunamita sea nuestra vida. 정말 우리 신앙생활하는데 모든 것 주밀하게 신앙생활하기를 원합니다. Y deseamos ser solícito y con todo esmero llevar nuestra vida cristiana. 오늘도 교훈해 주시고 함께 해주신 것 감사합니다. Te damos gracias por la enseñanza que nos has dado y por habernos acompañado. 언제나 저희를 사랑하시고 십자가의 그 귀한 보혈로 우리의 모든 죄 영원히 용서해 주신 예수님 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Y dándote gracias por la salvación que nos has dado y por haber muerto en la cruz derramando tu preciosa sangre. Amén. Dándote gracias oramos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén.